Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jiex nyei. Mbuo longx maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jiex mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv nyei maiv ndorpc. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangx doic, longc ziangh hoc dingh gong hitv kuonx, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Fu'jueiv domh mienh weic Ziouv Yesu nyei gorngv, za'gengh oix zuqc dongh fiem, weic zuqc mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Bungx nqoi nyei mienh oix zuqc hnamv longx meih ganh hnangv haaix hoc daaih. Domh mienh dorh meih kouv gau, ih zanc hoc daaih oix zuqc muangx waac, oix zuqc muangx waac. Mbuo zoux diex maa mv baac oix zuqc hnamv longx, oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh mbuo fu'jueiv mingh buoqc zaangc Ziouv, mingh buoqc zaangc Ziouv. Tin-Hungh yaac gorngv ninh oix ceix en bun nzoih dongh maiv hnyouv lorz nyei mienh. Tin-Hungh yaac laengz bun ninh baengh orn, bun ninh baengh orn. Mbuo zoux ong-gux oix zuqc sienx wuonh taux daauh, zoux nyungc zeiv bun fun-faqv longc maengc longc nzuih liouh fuqv ninh mbuo, liouh fuqv ninh mbuo. Zeiv meih mbuo nyei sai-gorx yiem fu'jueiv fungx njiec buonv njiec hnamv ninh mbuo, Ziouv bun meih ziangh duqv siou nyuonh ndaauv, duqv siou nyuonh ndaauv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, weic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi haih zungv daaih naaiv daaih fu-sux Ziouv, daaih jangx taux Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo hnoi-hnoi yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo jangx taux lengc jeiv nyei zoux die nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv dongh zoux die wuov deix, bun yie mbuo maaih buonc haih zoux wuov norm, maaih wuov norm, maaih nyungc fuqv yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv bun yie mbuo haih maaih fu'jueiv, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en hnangv Ziouv nyei waac ganh gorngv nor, fu'jueiv se Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv zuqc hnangv nor dorh yie mbuo dorn fu'jueiv, hnangv nor dorh yie mbuo nyei hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en jangx haic, maaih lamh baeqc dorngx. Ging-Sou gorngv mengh ninh zeiv mbuo daaih, yaac hnamv mbuo zuiz-mienh camv haic. Hnoi-hnoi ceix en bun mbuo, Tin-Hungh nyei en gengh hlo. Zoux die nyei mienh ei jienv Ziouv waac, njaaux longc dorn-jueiv. Die yaac zuqc zoux ei Ziouv njaaux nyei. Weic hnamv maiv bun mbuo zoux waaic, Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix, hnangv naaiv mbuo ganh zuqc ei. Ziouv bun aa die duqv ninh nyei lingc aengx caux hatc maaz, yaac njaaux mbuo ziangh benx jaax, hnamv mangc gaax die nyei en zingh. Dongh la'kuqv mbuo nyei die en zingh, tengx mbuo jiex daaih wuov hingh, bun cing hoqc haic nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maiv diex baeqc zuotc Yesu, cingx daaih haih zoux benx kuv nyungc zeiv. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun caux zoux die nyei mienh, bun die sienx wuonx Tin-Hungh. Benx lengc jeiv ih hnoi benx yaac benx die nyei hnoi oc. Liuz nor mbuo duqv qangx juangc jienv hoqc taux lengc jeiv nyei hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo nyei die nzuonx seix mingh fai, mbuo corc maaih die nyei fai oc, fai ih zanc mbuo zoux die mienh fai zoux ong nyei mienh fai zoux ong-taaix mienh fai oc, mv gunv hnangv nor baac mbuo maaih qiex ziouc naaic mbuo haih hoqc daaih zorc bun mbuo gauh haih zuangv dorh Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo nyei. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv oc, the portrait of a father. Die nyei fangx zeiv fai gorngv the portrait of a father, die nyei fangx zeiv oc. 1 Thessalonians chapter 2 verse 7 to 12 oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc mingh taux da'12 yiemc oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Sorng mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh nor yie doqc jienv mingh liuz nor mbuo mangc jienv mingh oc hnangv nor. Janx nyei waac oc, 1 Thessalonians chapter 2 verse 7 to 12. Ninh hnangv nor gorngv, But we prove to be gentle among you, as nursing mother tenderly cares for her own children. Having so fond an affection for you, we were well pleased to impart to you not only the gospel of God, but also our own lives, because you had become really dear to us. For you recall, brethren, our labor and hardship, how working night and day so as not to be burden to any one of you, we proclaim to you the gospel of God. You are witnesses, and so is God, how devoutly and uprightly and blamelessly we behave toward you believers. Just as you know how we were exhorting and encouraging and imploring each one of you, as father would his own children, so that you would walk in a manner worthy of the God who called you into his own kingdom and glory. Janx nyei waac hnangv naaiv gorngv, mbuo Mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc taux 12 yiemc gorngv, Yie mbuo yiem meih mbuo naaic nyei ziangh hoc, yie mbuo zoux suonc nyei hnangv maa goux longx ganh nyei fu'jueiv nor. Yie mbuo hnamv haic meih mbuo ziouc maiv daan zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo, liemh yie mbuo ganh nyei maengc yaac a'hneiv nyei bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo za'gengh zoux yie mbuo hnamv haic nyei mienh. Gorx-youz aac, meih mbuo zungv jangx duqv yie mbuo cuotv qaqv zoux gong kouv, yie mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo wuov zanc, yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yaac zoux gong kouv weic maiv oix feix luic meih mbuo haaix dauh. Meih mbuo tengx yie mbuo zoux zorng-zengx, Tin-Hungh yaac tengx yie mbuo zoux zorng-zengx, se yie mbuo yiem meih mbuo sienx Yesu mienh nyei mbu'ndongx zoux cing-nzengc nyei, horpc nyei, maiv lamh daanh dorngx. Meih mbuo hiuv duqv yie mbuo daix meih mbuo hnangv die daix ninh nyei fu'jueiv nor. Yie mbuo tengx meih mbuo zungx qaqv nunz meih mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo daaih bieqc ninh nyei guoqv yaac juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo mangc gaax, ih hnoi mbuo mangc taux die nyei fangx oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, meih zoux die nyei nyungc zeiv, zoux kuv Zaangc Diex. Meih gorngv yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo heuc meih zoux Aa Die. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo baamh gen nyei die hnangv haaix nor, maaih deix yie mbuo zungv yie mbuo die nzuonx seix mingh fai maaih deix maaih jienv die nyei. Mv gunv hnangv nor baac yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, die nyei gong gengh jienv, die nyei gong gengh jaaix haic, bun yie mbuo mangc taux, bun yie mbuo ziangh se gorngv haaix nyungc yie mbuo zoux mv cuotv yie mbuo nyei maengc, mv baac bun yie mbuo haih zoux longx nyei benx kuv die nyei mienh yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Ih hnoi Ziouv lengc jeiv ken yie mbuo mouz laanh mienh nzuonx naaiv daaih mv zeiz za'bouc, mv baac lengc jeiv nyei Ziouv ken nzuonx daaih bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, benx kuv die nyei mienh, benx longx nyei die nyei mienh, bun ninh mbuo zoux gauh longx jienv mingh, zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Dongh ninh mbuo piatv, dongh ninh mbuo pien wuov deix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih ei jienv Ziouv nyei waac, bun yiem naaiv mingh ninh mbuo benx dongh wuov die dongh Ziouv liuc leiz ziangx ninh mbuo zoux nyei die, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, 2 zaang 7 yiemc mingh taux 12 yiemc naaiv, mv zeiz gorngv taux bun die nyei oc, dorh jienv doqc wuov naaic. Mv zeiz lengc jeiv gorngv taux zoux die nyei mienh. Mv baac yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa naaiv lengc jeiv bun taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh. Die wuov joux waac naaic, yiem Janx-Gikc waac naaic heuc pater oc. Pater naaic maaih leiz ninh nzaangc nyei gorn heuc pa oc. Mbuo mienh waac heuc, Janx nyei waac mbuo gorngv mbuo mienh waac die fai gorngv pa, mbuo maaih deix Janx maiv gau waac hnangv nor gorngv. Die joux waac naaic, Janx nyei eix leiz naaic pater, Janx-Gikc waac naaic yungz ziangh maengc nyei buonc oc. Hnangv mbuo buatc saeng, mbuo buatc ndiangx oc, maaih buonc an jienv yungz ziangh maengc nyei buonc yaac daaih longc naaic gorn tengx nqaeqv jienv oc. Hnangv gorngv die naaic dauh goux nyei gong daaih hnangv laatc tengx nqaeqv jienv, mv bun saeng-kuv bieqc daaih nyanc gaengh zuangx, yaac daaih dongh joux waac. Fai gorngv mbuo ndorpc mingh oc, maaih dauh ndorpc mingh king njiec mingh, mbuo bouh faaux, liepc faaux, yaac daaih dongh joux waac oc. So naaic jienv nyei liepc faaux fai ni, fai gorngv mbuo mangc daaih mienh king aqv, king aqv, king aqv, mbuo baav jienv oc, yaac daaih dongh joux waac. Janx nyei waac naaic pater fai mbuo mienh nyei waac heuc die naaic, yungz ziangh maengc nyei buonc fai gorngv goux nyei mienh fai tengx nqaeqv jienv nyei mienh, nqaeqv jienv waac nyei jauv nyei mienh, liepc faaux nyei mienh fai tengx baav jienv dongh mienh king mbuo baav jienv nyei oc. Mbuo hiuv duqv nyei, ndaangc mbuo ei Ging-Sou njang naaic, ndaangc mbuo haih benx die nyei mienh mbuo zuqc benx jangc dorn oc. Ndaangc mbuo haih benx die mienh mbuo benx jangc dorn, ndaangc mbuo benx die mienh mv daan hnangv mbuo zuqc benx nqox nyei mienh, liuz mbuo se daaih haih benx die oc. Tin-Hungh naaic ninh zeix jangc dorn daaih ei jienv ninh nyei za'eix, ei jienv ninh maaih ninh nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei oc, bun mbuo haih ziangh weic Tin-Hungh, ziangh ei jienv ninh nyei mouz deic. Liuz wuov zuqc hnoi bun mbuo haih maaih jienv jaa, bun mbuo zoux jaa mienh benx nqox oc, benx nqox mienh liuz bun mbuo haih benx die nyei mienh naaic hnangv nor. Ih hnoi naaic hnangv yie gorngv nor, gengh lengc jeiv nyei hnoi benx taux gorngv die nyei hnoi nor, yie gengh a'hneiv nyei oc, taux zoux die nyei mienh. Janx naaic ninh mbuo funx die nyei hnoi, Father's Day naaic jienv nyei hnoi, weic zuqc naaiv Meiv Guoqv deic-bung haaix ndau baac mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv ih hnoi naaic benx die nyei hnoi, lengc jeiv nyei hnoi. Weic zuqc haaix nyungc mbuo juangc jienv mangc taux kuv die nyei fangx zeiv oc. Naaiv bun mbuo maaih taux mv daan hnangv, mbuo yaac mangc taux die nyei mouz deic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc mbuo zuqc hoqc nyei, mv baac hoqc zoux die mienh naaic mv zuqc hoqc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, niouv cie mbuo zuqc hoqc, mv baac zoux die naaic mbuo mv zuqc hoqc. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv oc, haaix dauh yaac haih maaih fu'jueiv nyei, mv baac mv zeiz dauh dauh mienh haih zoux die. Naaic gengh jienv nyei oc, maaih fu'jueiv naaic hungh hec gorngv bun mbuo maaih mouz laanh mienh m'jangc fai m'sieqv bun mbuo haih maaih nyei, mv baac zoux die mienh naaic mv zeiz hungh hec bun mbuo gorngv taux benx zoux dongh die dongh kuv nyei die. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv maaih camv nyei mienh yiem wuov loh nyei mienh naaic, mbuo mangc taux dieh fingx Janx yiem wuov loh Janx naaic, ninh gorngv nzengc nzengc ninh mbuo zaah taux naaic mv maaih die zoux nyungc zeiv bun taux ninh mbuo. Hnangv yie gorngv lorqc, haih maaih fu'jueiv mv baac maaih benx die naaic ganh nyungc nyei. Maaih fu'jueiv naaic mv zeiz zoux die oc, benx die naaic ganh nyungc nyei. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo zoux die mienh naaic, bun mbuo haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo hiuv duqv gorngv die nyei mouz deic naaic haaix nyungc, die nyei juoqc setv naaic haaix nyungc, liuz bun mbuo ganh haih zoux duqv horpc die nyei. Mbuo mangc nzuonx mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo haih hoqc duqv, mv baac mbuo mv haih yienc ziex nyungc. Mv baac yiem naaiv mingh wuov douc mbuo haih yienc daaih gorngv mbuo hnangv haih zoux die dongh puix duqv Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux die nyei fangx fai gorngv the portrait of a godly father, die nyei fangx zeiv oc. Yie oix jangx Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang mbuo doqc taux da'cietv yiemc taux 13 yiemc aqv, maaih biaa nyungc oc, biaa nyungc bun cing gorngv taux gorngv zoux die nyei fangx zeiv. Baulo ninh fiev mingh taux bun norm jiu-baang, ninh gorngv, yie mbuo mingh taux naaic naaic, ninh hnamv taux gorngv hnangv nor orn norm jiu-baang mienh oc. Liuz ninh gorngv taux gorngv bun die mangc taux die nyei fangx zeiv, bun mangc taux maa nyei fangx zeiv oc. Liuz ninh gorngv taux gorngv yie mbuo yiem mbuo jiu-baang liuz yie mbuo hnangv nor zoux. Liuz bun mbuo mangc taux die nyei fangx oc. Da'yietv nyungc ninh gorngv yie mbuo taux mbuo naaic oc, zoux die mienh, ninh gorngv zoux die mienh oix zuqc maaih hnyouv hnamv. Janx nyei waac gorngv a fond affection oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, yie mbuo hnamv haic meih mbuo. Die nyei mienh naaic zuqc maaih nyungc fangx oc. Zoux die nyei mienh naaic mbuo buatc taux gorngv hnangv jangx mbuo haiz taux waanc douc ninh gorngv ninh kov duqv zoux die daaih duqv da'yietv jiex dauh dorn oc. Gorngv taux naaic mbuo mangc taux naaiv fangx naaic hnangv nor nyei, zoux fangx zoux die nyei mienh hnangv nor. Mbuo zoux mienh naaic mbuo duqv gu'nguaaz daaih da'yietv jiex dauh gu'nguaaz zoux dorn oc, mbuo duqv dorn da'yietv jiex dauh dorn, mbuo hengh heng nyei hopv oc. Mbuo gamh nziex gorngv ninh weic zuqc ninh buatc ninh faix gorngv liuz mbuo nzauh jienv haih bungx ndortv ninh. Nzauh jienv haih bungx ninh ndortv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo gamh nziex zorqv mbuo hopv naaic mbuo gangx zuqc ninh mun oc. Liuz mv baac mbuo hopv jienv ninh mbuo hei gorx mbuo oix dorh ninh daaih yiem fatv gorx nitv jienv mbuo nyei hnyouv. Yie sienx gorngv mbuo zoux die mienh mbuo duqv dauh yietv dauh dorn oc, mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo maaih nyungc jangx. Yie gorngv taux naaiv hoqc taux naaiv yie jangx taux nyei dorn oc. Yie jangx zuqc yie duqv nyei dorn daaih yie hopv jienv yie hei gorx mv fungc aqv. Yie yiem mv nyungc hnyouv naaiv ninh gorngv nyei eix leiz hnangv, die naaic maaih hnyouv hnamv naaic, Janx nyei waac naaic heuc a fond affection hnangv nor. Yie mbuo hnamv haic meih mbuo. Zoux die nyei mienh naaic maaih nyungc hnamv oc. Da'yietv zuqc maaih hnamv, hnamv haic. Da'yietv oc, hnamv Tin-Hungh oc. Da'nyeic hnamv mbuo nyei auv oc. Da'faam hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Ninh maaih nyungc hnamv nyei, ninh gorngv eix leiz naaic. Ih zanc naaiv mbuo buatc taux oc, yie gorngv taux gorngv ih zanc naaic ninh mbuo nyei dorn naaic hlang aav lamh ndongc yie oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor hnangv haaix nor faix coc yie hopv jienv hnamv gorngv ninh dorn naaic yiem nyei hnyouv fatv gorx oc. Ih zanc naaiv caux yie fih lomh aqv. Liuz ninh hlo hlang caux yie fih hnangv aqv. Mv baac ninh mbuo yaac qiemx zuqc hnamv fih hnangv nyei. Nyei dorn yaac fih hnangv, yie haaix zanc buatc ninh nor, dorn aac, da'naaiv yie qam dangh meih. Ninh mbuo qiemx zuqc naaic fih hnangv nyei, qiemx zuqc mbuo mbaaix mbaaix dangh ninh mbuo dingc daanx gorngv yie hnamv haic meih. Naaiv mbuo buatc taux zoux haaix nyungc oc, mbuo nyei dorn naaic se gorngv mbuo faix coc mbuo hopv jienv mbuo hnamv haic ninh, hlo daaih mbuo mv gorngv mbuox mv zeiz oc. Baulo gorngv, yie hnamv haic meih mbuo. Hnamv naaic ninh gorngv mbuox, ninh gorngv, yie maaih fond affection bun taux mbuo, yie za'gengh hnamv haic mbuo. Hnangv zinh ndaangc mbuo maaih dorn faix nyei da'yietv jiex nzunc hopv jienv oc, mbuo nzauh jienv haih ndorpc, nzauh jienv haih mun, nzauh jienv haih bungx ndortv, mbuo heng heng nyei dorh ninh, heng nyei goux ninh. Mv baac mbuo oix dorh daaih nitv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh haiz a'hneiv gorx, mbuo nyei hnyouv mbokc ninh zungv haih muangx duqv hiuv nyei. Mbuo maaih nyungc hnamv. Ih zanc ninh hlo daaih mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei oc, maaih nyungc hnamv. Da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, gengh hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic mbuo nyei auv, liuz nor mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv taux naaiv nor mbuo mangc fangx ninh gorngv mbuox mbuo maah oc, dorn-faix dingx laaih mingh mbuo buatc nyei oc, naaiv hnangv nor nyei aqv. Maaih dauh die maaih i dauh dorn, dorn-faix mv zieqv duqv ninh die nyei en-zingh yaac aav. Ninh die mv gaengh daic yiem ninh mbuo fingx naaic, die daic mingh se daaih paaiv bun ninh ga'naaiv oc. Die daic mingh nor haaix nyungc oix duqv wuov deix die gorngv bun, dorn-hlo naaic duqv i gouv liuz wuov deix zungv fu'jueiv faix naaic bun nqoi dongh wuov gouv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor oc. Liuz nor bun ninh mbuo duqv ndau duqv ndeic daaih nor ninh mbuo mv haih maaic. Liuz nor ninh mbuo haih juangc jienv yiem wuov deix ndeic nor, deix die nzuonx seix mingh mv baac m'deix ndau ninh mbuo corc maaih jienv zoux hnangv nor. Liuz nor ninh die mv gaengh daic hnangv, ninh dorn gorngv mingh gorngv nyei eix leiz naaic, Die, yie funx meih daic mi'aqv. Bun yie nyei buonc nyei ga'naaiv yie. Ninh die gorngv, Meih hnangv nor gorngv, yie bun oc. Ninh zorqv ninh ga'naaiv nyei buonc paaiv bun ninh liuz, mv dauh dorn-faix oc, dorh jienv ninh ga'naaiv mingh taux dieh norm guoqv mingh, maaic ninh deix ga'naaiv daaih dorh ninh nyaanh mingh zaaux nzengc, dorh mingh zoux ziex nyungc waaic sic, orqv nyei sic lorz doic daaih caux ninh zoux ziex nyungc waaic sic, doix jienv ninh longc nzengc nyaanh nyei ziangh hoc oc, deic-bung haanz, mv maaih ga'naaiv, mv maaih ga'naaiv nyanc, dongh zinh ndaangc ninh nyei doic deix ninh yaac ndortv nzengc mi'aqv, mv maaih doic caux ninh aqv. Liuz wuov zuqc hnoi mv maaih doic, mv maaih hiuv zoux, oix nyanc mv haih nor fu zoux oc. Liuz mv lorz duqv dorngx zoux, nqa'haav laai duqv yietc nyungc gong tengx uix dungz. Uix dungz naaic ninh mbuo fingx Janx-Yiutai naaic dungz naaic ninh zungv nyanc benx la'hopv nyei saeng-kuv. Mv baac ninh yaac zuqc tengx mienh uix dungz, uix jienv dungz nyiuv sie gorx mangc taux dungz siaaux baac ninh mbuo nyanc, buatc dungz hamc mv hamc nyei nyanc, ninh yaac oix nyanc haic. Liuz yiem ninh hnyouv ninh hnamv gorngv, O, yiem nyei die nyei biauv naaic, zoux bou mienh zungv duqv gauh longx, zungv maaih nyanc nzengc nyei. Yie zuqc nzuonx mingh hnangv. Mbuo jangx jienv ninh ganh ginv mingh, ninh die mv zunc mingh lorz ninh. Mv baac mbuo mangc taux ninh die zueiz jienv gaengh ndaangc zuov jienv ninh nyei, zuov jienv ninh nzuonx. Ninh hnamv mingh hnamv daaih hiuv duqv ninh hnamv taux ninh zoux dorngc nyei jauv. Ninh gorngv, Yie dorngc Tin-Hungh yaac dorngc nyei die. Yie zuqc nzuonx mingh tov nyei die gorngv yie zoux dorngc Tin-Hungh zoux dorngc ninh, tov bun yie mv duqv zoux ninh dorn aqv, mv baac bun yie zoux ninh bou duqv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nzuonx aqv oc. Ninh nzuonx jienv yangh jienv jauv mingh, lui-houx mv maaih oc, lui-houx huv nzengc, soux-soux nyauv-nyauv, sin mv duqv nzaaux, la'hopv gorx yangh jienv jauv mingh oc. Mv baac ninh die zueiz jienv wuov gaengh ndaangc oc, mangc jienv wuov ndiev jauv, hnoi-hnoi mangc gaax ninh dorn haaix zanc nzuonx. Buatc ninh dorn taux ndiev ninh zieqv duqv ninh dorn oc, mangc go mv baac ninh zieqv duqv ninh dorn. Tiux mingh taux ninh hnangv naaiv zoux Ging-Sou ninh gorngv, ninh nzuonx gau, Ging-Sou ninh gorngv nzuonx gau corc leih go nyei oc, go nyei. Ninh nyei die buatc ninh, zieqv duqv ninh oc, zieqv duqv ninh dorn aqv, za'gengh korv-lienh haic ninh dorn, tiux mingh taux qam jienv ninh dorn zom. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Zorqv mbuo mangc taux wuov Lugaa Sou 15 zaang 17 yiemc taux 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv, qam jienv ninh dorn zom ninh. Maiv hnamv gaax, ninh dorn gorngv, Die, yie dorngc Tin-Hungh yaac dorngc meih. Yie ih zanc mv puix duqv. Ninh dorn zungv zuqc gorngv taux naaic, mv puix duqv zoux meih nyei dorn aqv, zoux meih bou hnangv. Ninh zungv duqv gorngv taux naaic, ninh die hei gorngv qam jienv ninh. Naaiv naaic benx fangx gorngv taux oc, die nyei hnyouv hnamv naaic a fond of affection. Zeiz nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv deix baav zoux mv horpc nyei jauv, zoux mv benx nyei jauv, mbuo mv maaih hnyouv taux ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo zoux die nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv za'gengh hnamv haic mbuo nyei fu'jueiv. Da'yietv mbuo hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic mbuo nyei auv, hnamv haic mbuo fu'jueiv oc. Hnangv dauh dorn-faix nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, die maaih hnyouv hnamv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc taux die nyei fangx zeiv naaic, die maaih nqaengc, maaih zingx, maaih ziepc zuoqv nyei maengc. Janx nyei waac gorngv heuc transparent life. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, Maiv daan zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo, liemh yie mbuo ganh nyei maengc yaac a'hneiv bun meih mbuo. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, yie mbuo mbuox kuv fienx taux mbuo. Baulo gorngv mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, yie mbuo mingh taux mbuo naaic, yie mbuo zunh kuv fienx. Mv daan gorngv zunh kuv fienx longc yie mbuo nzuih hnangv, mv baac yie mbuo nyei maengc, yie mbuo ziangh daaih benx nqaengc nyei, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuox kuv fienx naaic jienv haic oc, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc, ziangh kuv fienx yiem mbuo maengc naaic gauh jienv jiex. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih longc nzuih njaaux mienh oc. Mbuo zoux die mienh hnangv nor, mbuo haih longc nzuih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih camv nyei oc, mv baac maaih camv nyei mbuo longc mbuo nyei maengc naaic njaaux gauh mbui jiex. Nzunc baav naaic mbuo nyei mbui, nzuih gorngv mbui gorx mbuo nyei fu'jueiv mv muangx mbuo, mv baac mbuo nyei maengc naaic gorngv waac faix nyei, sekv-sekv nyei, ninh mbuo mangc jienv. Naaic jienv nyei bun mbuo zoux die nyei mienh aqv. Mbuo ziangh nyei maengc naaic mbuo zuqc hiuv duqv nyei, mbuo zuqc maaih haaix nyungc liouh hoz nqaang oc. Maaih haaix nyungc oix maaih duqv nzipc liouh nyei jauv bun taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ziangh yietc nyungc naaic benx nqaengc nyei die fai benx ziepc zuoqv nyei die, benx zingx nyei die hnangv nor. Mbuo maaih haaix dauh gorngv nyei die naaic zingx haic nyei die bun yie, ninh gorngv hnangv nor daaih hnangv nor. Ninh gorngv ninh hnangv nor zoux, ninh gengh hnangv nor zoux. Ninh gorngv ninh caux yie zoux naaiv, ninh gengh caux yie zoux naaiv. Mbuo naaic benx nyungc die nyei. Fu'jueiv naaic mbuo zoux gong kouv gorngv uix ninh mbuo lorqc. Mv baac se gorngv mbuo laengz nzunc waac mbuox ninh mbuo liuz, mbuo mv ei jienv mbuo zoux nor, ninh mbuo jangx taux haaix nyungc oc? Jangx taux ninh mbuo zouv hnaangx uix mbuo 10 hnyangx fai 20 hnyangx fai oc. Mv baac mv zeiz jangx zuqc zinh ndaangc ninh die mbuo laengz jienv baac mv zoux ei jienv naaic. Weic naaiv Baulo ninh gorngv ninh mbuo naaic hnangv nyungc nor zoux die mienh zuqc maaih nqaengc nyei maengc, maaih leiz gorngv mv maaih haaix nyungc gem nyei, transparent naaic. Ndaaih hnangv mbuo gorngv mbuo zoux nyei naaic mv zuqc gem taux haaix nyungc, mbuo mv maaih haaix nyungc zuqc bingx nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo benx zingx benx ziepc zuoqv nyei maengc nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo mingh taux ndaauv mbuo nyei maengc naaic nqoi nyei. Ninh gorngv naaic yietc nyungc jienv nyei oc. Da'yietv nyungc die fangx zeiv oc, maaih hnyouv hnamv. Da'nyeic nyungc oc, maaih nqaengc, maaih zingx, maaih ziepc zuoqv nyei maengc. Da'faam nyungc oc, ninh gorngv taux die naaic hnangv nor, die naaic zuqc cuotv qaqv zoux gong kouv. Janx nyei waac gorngv unselfish diligence oc. Ninh gorngv yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yaac zoux gong kouv weic maiv oix feix luic meih mbuo haaix dauh. Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh gorngv zoux gong jienh fai naaic jienv nyei oc. Mv baac mbuo maaih deix mienh mbuo piatv oc. Naaiv Janx nyei waac ninh gorngv taux gorngv unselfish diligence. Jienh naaic longx nyei. Zoux gong jienh naaic longx nyei oc. Mv baac jienh hnangv baac mv zeiz gorngv oc mbuo mv ziepc zuoqv naaic tengx duqv nyei. Maaih ziex dauh zoux die mienh ninh mbuo zoux gong jienh gormx fungc aqv. Ninh mbuo zoux gong ziex norm gong uix ninh mbuo fu'jueiv lorz zinh nyaanh mingh ndeic zoux ziex nyungc mv baac nzuonx daaih ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv, mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo fu'jueiv naaic mv gaux. Ninh gorngv naaic eix leiz naaic die naaic zuqc cuotv qaqv zoux gong kouv oc, unselfish diligence naaic. Mv daan hnangv, ninh gorngv taux zoux gong jienh naaic se longx haic aqv, mv baac oix zuqc liuc leiz goux jaa-dingh fih hnangv nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie naaic zoux uix hmuangv doic mienh oc, zoux ziex nyungc nyei, mv baac meih ziepc zuoqv nyei goux longx meih jaa-dingh, meih jaa-dorngx, zoux gong jienh naaic longx nyei oc, mv baac meih mv gunv taux diuh nyungc fai? Naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux zoux die mienh naaic mbuo zuqc cuotv qaqv zoux gong kouv, mv baac Janx nyei waac gorngv taux gorngv meih mbuo zuqc haih goux mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, goux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv zoux gong jienh naaic longx nyei. Hnangv yie gorngv nor, ceng taux zoux gong jienh nyei, mv baac zoux gong jienh kungx zoux gong daaih bietv nyaanh, zoux gong mingh zoux ndeic, zoux ziex nyungc naaic mv gaux oc. Oix zuqc haih goux mbuo hmuangv doic. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Liuz da'feix nyungc oc, zoux die mienh oc, oix zuqc sienx ei. Oix zuqc sienx ei oc, Janx nyei waac heuc a spiritual authenticity. Authentic oc, Janx nyei waac gorngv maaih nyungc naaic jaav oc. Mbuo buatc taux borm nyei ga'naaiv wuov, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc hnangv mbuo mingh norm baav guoqv nor, mbuo maaic mong, mbuo gorngv, Ov, norm mong naaiv yaauc gorx zien zien, mbuo mangc buatc mv zeiz oc. Jaax-ga'naaiv, mv zeiz zien, mv zeiz authentic oc. Liuz zien nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex dauh ninh gorngv, Zeiz lorqc, yie sienx Yesu, yie sienx Yesu, sienx Tin-Hungh lorqc. Mv baac ninh mbuo sienx naaic mv zien weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv zoux. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo sienx naaic zien weic zuqc mbuo ei jienv zoux. M'daaih hnangv mbuo maaiz ga'naaiv zien nor, se gorngv mbuo maaiz ga'naaiv zien naaic, ninh mbuo maaih jienv buonv sou oc, gorngv mv norm ga'naaiv naaiv zien, mv norm mong naaiv zien, mv nyungc naaiv zien nyei, maaih jienv sou nyei. Zoux die nyei mienh ninh mbuo zuqc sienx ei oc, spiritual authenticity. Baulo ninh gorngv, Yie mbuo zunh kuv fienx, Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 9 yiemc oc. Da'yietv nyungc ninh gorngv, Janx nyei waac gorngv, we behave. Yie mbuo zunh kuv fienx, yie mbuo oc, ninh gorngv hnangv nor zoux oc, yie mbuo zunh kuv fienx liuz, yie mbuo yaac zoux ei jienv. Yie mbuo yiem meih mbuo sienx nyei nza'hmien mbu'ndongx zoux cing-nzengc, horpc nyei, maiv lamh daanh dorngx. Janx nyei waac gorngv naaic, yie mbuo preach oc, yie mbuo zunh, yie mbuo yaac ei jienv zoux. Zoux die nyei mienh hnangv nor nyei, meih gorngv mbuox haaix nyungc meih fu'jueiv oc, meih ganh ei jienv zoux. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc maaih doic mienh gorngv, Yie zoux die mienh, meih zuqc hnangv nor zoux, yie gorngv mbuox meih zuqc hnangv nor zoux, mv baac mv duqv zoux dongh yie zoux nyei. Hnangv Janx waac gorngv, Do as I say oc, but don't do as I do. Naaic mv zeiz nyei. Mv zeiz gorngv zoux dongh yie gorngv nyei, mv baac mv duqv zoux dongh yie zoux nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zoux die mienh oc, mbuo zuqc zoux dongh sienx ei oc, zoux dongh yie zoux nyei. Yie zoux oc, zinh ndaangc maaih dauh hungh nor, ninh mbuo heuc Abraham Lincoln. Mv dauh hungh ninh gorngv, longx jiex mbuo haih dorh mbuo nyei hmuangv doic, haih dorh mbuo nyei fu'jueiv naaic, caaiv zaux-mbiec oc, caaiv zaux-mienv njiec ndau ndaangc. Liuz nor mienh buatc mienh haih fu'jueiv haih gan jienv mbuo mingh, mbuo naaiv maiv maaih dorngx haih caaiv duqv cuotv lorqc, weic zuqc mbuo caaiv nyei dorngx ngaengc haic. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung zinh ndaangc wuom-baamc ndorngh nyei dorngx fai dongh nie dongh haih caaiv daaih benx mbuo nyei zaux-mbiec fai zaux-mienv haih cuotv daaih wuov yie ga'ndiev oc. Maaih leiz gorngv mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv caaiv nor, mbuo caaiv jienv liuz heuc mbuo nyei fu'jueiv zuotc jienv mbuo naaic caaiv liuz nor mv mbiaangc naaic mv ndorpc aqv. Gauh longx jiex oix mbuo fu'jueiv hnangv nor naaic mbuo caaiv jienv mingh liuz ninh mbuo gan jienv mbuo mingh. Naaiv zoux die mienh hnangv nor, se gorngv mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc mbuo zoux wuov nyungc nyei eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc mbuo fu'jueiv zueiz jienv naaiv hnangv nor nor, mbuo gorngv, Ov, mbuo mv oix nor, mbuo ganh yaac mv duqv zoux. Naaic jienv nyei njaaux taux mbuo hnangv nor, mbuo zuqc sienx ei sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Te^saa^lo^ni^gaa Sou Baulo gorngv jienv mengh nyei oc. Liuz da'hmz nyungc oc, die oix zuqc zoux naaic, die naaic oix zuqc daix ninh nyei fu'jueiv. Daix naaic mbuo mienh waac yie mv nangc haih gorngv mbiaangc oc. Maaih i norm A, okay, DAAIX oc. Janx nyei waac naaic to lead, okay, to lead, to guide, to direct, to supervise, to help, to suffer with, to bring along. Janx nyei waac hnangv nor. Mv joux waac maaih leiz gorngv dorh, goux, nuqv jauv mbuox ninh mbuo, mbuo mingh wuov ndaangc, mbuo mangc jienv mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo tengx ninh mbuo, mbuo caux jienv ninh mbuo diev, mbuo tengx dorh jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo, daix mv joux waac hnangv nor. Naaiv Janx nyei waac heuc a positive influence. Yie mbuo, ninh gorngv, yie mbuo daix meih mbuo hnangv die daix ninh mbuo fu'jueiv nor. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang oc, 12 yiemc taux, 11 yiemc taux 12 yiemc. Tengx meih mbuo zungx qaqv, nunz meih mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Ninh gorngv zoux die mienh oix zuqc daix ninh mbuo nyei fu'jueiv oc, tengx ninh mbuo zungx qaqv, nunz ninh mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx ninh mbuo, hnoi-hnoi oc. Ninh gorngv hnoi-hnoi zoux nyei oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo daix mbuo nyei fu'jueiv nyei fai hnoi-hnoi naaic? Mbuo daix mbuo nyei fu'jueiv nyei fai hnoi mbuo zoux naaic? Mbuo gorngv naaic, mbuo naaic gaax ninh mbuo, yie zoux naaiv, yie gorngv joux waac naaiv, yie nunz ninh nyei hnyouv nyei fai? Yie gorngv joux waac naaiv, yie kuinx ninh mbuo nyei fai? Yiem naaiv seix zaangc naaiv yie zoux nyei jauv naaic, mbuox ninh mbuo zoux puix Tin-Hungh nyei fai oc? Maaih deix mienh mv zeiz daix ninh mbuo fu'jueiv oc, maaih deix mienh daix ninh mbuo fu'jueiv. Gorngv nyei waac daix ninh mbuo fu'jueiv oc, maaih nduqc norm A hnangv nyei waac, DAIX daaih daix oc, kill, dongh nyungc daix. Weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo longc ninh mbuo waac daaih gorngv daaih, mv zeiz longc nzuqc daix lorqc. Mv baac longc ninh mbuo longc waac gorngv daaih daix ninh mbuo fu'jueiv nyei, ziex nyungc ninh mbuo nyei oix nyei hnyouv oc. Daix nyei jauv hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv nor nyungc zeiv naaic mbuo mangc taux hnangv nor maah oc. Mbuo oc, mbuo zoux nyei naaic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, ninh mbuo siou jienv ninh mbuo hnyouv nyei oc. Naaiv weic naaiv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo buatc nyei fu'jueiv yie hnamv jienv yie mv oix longc wuov ninh mbuo heuc nickname oc, goiv heuc mbuo nyei fu'jueiv nyei. Mv gunv mbuo heuc ninh mbuo fu'jueiv haaix nyungc mbuox fai ninh mbuo hlo daaih nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gorngv zinh ndaangc maaih dauh lov nor, ninh faix nyei, ninh hlo nyei, bangc bangc oc, ninh mbuo gorngv, Ov, meih dauh lov naaic, ninh mbuo heuc ninh mbuox hnangv nor. Ga'naaiv hnangv nor, ninh hlo daaih ninh gengh zoux ei jienv naaic. Ndau hnangv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo heuc ninh mbuo zoux ga'naaiv lueic nor, ninh mbuo oix zoux jienh nyei mv baac mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc mv baac mbuo heuc ninh mbuo ga'naaiv lueic, ninh mbuo daaih jangx jienv naaic ga'naaiv lueic. Zorngv mbuo heuc ninh mbuo zoux ga'naaiv hngongx nor, mv gunv ninh mbuo oix guai mv baac mbuo daaih, ninh mbuo daaih benx ga'naaiv hngongx bun taux mbuo. Ninh mbuo nyei m'zing naaic ninh mbuo buatc hnangv nor nyei. Mbuo gorngv nyei waac jiex gorngv taux daix nyei jauv naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo gorngv nyei waac naaic benx ninh mbuo siou nyei yiem ninh mbuo hnyouv. Liuz mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv haaix nor, mbuo nyei waac naaic benx jauv koi taux mbuox ninh mbuo nyei. Mbuo gorngv mbuo mv haih, mv baac mbuo gorngv mbuo fu'jueiv mbuo haih nyei nor, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo yaac haih nyei. Liuz nor ninh mbuo gengh longc za'eix longc qaqv nyei, ninh mbuo haih nyei, mv baac mbuo gorngv ninh mbuo mv haih bei. Yie gorngv eix leiz naaiv gorngv taux daix nyei jauv hnangv nor, maaih nyungc naaic daix, gorngv taux dorh ninh mbuo, goux ninh mbuo, mv nyungc naaiv yietc nyungc, mv baac maaih nyungc hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv jangx taux haaix nyungc oc, yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Nyei domh mienh hnangv nor gorngv oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh mbuo naaic ziangh duqv longx nyei mienh oc, mv baac ninh maa gorngv naaic ninh mbuo naaic a'mangc haic. Liuz yietc liuz yietc seix ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo benx sieqv a'mangc nyei, daaih mv zic duqv haaix nyungc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ginv nyei jauv ninh mbuo daaih ginv hnangv nor. Mv zeiz gorngv, ov, meih naaic maaih jaax-zinh haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo hnangv nor gorngv mbuo taux ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Wuov nzunc ninh mbuo nqox hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh yiem mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo nqox hiuv duqv gorngv maaih jaax-zinh ninh mbuo nyei jaa. Naaiv jienv nyei nyuoqc, mbuo oix fu'jueiv jangx taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv oc, mbuo daix ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo, mbuo guide ninh mbuo, direct ninh mbuo, supervise ninh mbuo, mbuo tengx ninh mbuo, mbuo gorngv nyei waac naaic jienv nyei bun taux ninh mbuo, mbuo gengh daix ninh mbuo fai daix ninh mbuo. Mbuo gorngv nyei waac jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zoux jienv nyei mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux zoux die nyei mienh nyei fangx zeiv. Da'nyeic nyungc yie buatc taux zoux die mienh nyei mouz deic. Hnangv yie gorngv nor, niouv cie Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo zuqc hoqc. Zoux haaix nyungc mbuo yaac zuqc hoqc nyei. Mv baac zoux die mienh naaic mv haiz jiex dauh gorngv mbuo zuqc hoqc zoux die oc. Cuotv liuz meih mingh kauv hoqc nor, Ging-Sou horqc nor, mbuo gorngv mbuo zoux die mienh mbuo zuqc hoqc oc. Ninh mbuo maaih taux gorngv zoux jaa mienh, zoux nqox mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, zoux die mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo nyei fu'jueiv faix zuqc hnangv nor dorh, mbuo nyei fu'jueiv hlo deix zuqc hnangv nor dorh, fu'jueiv benx lunx dorh zuqc hnangv nor dorh. Mingh kauv hoqc Ging-Sou horqc nor, ninh mbuo njaaux taux naaic nyei. Mv baac pou-tong mienh naaic, ninh mbuo mv gorngv taux gorngv zoux die nyei mienh naaic zuqc hnangv nor. Liuz hnangv mbuo zoux die mienh mbuo nyei mouz deic hnangv nor, zinh ndaangc buatc nyei die hnangv nor zoux, yie zuotc hnangv nor zoux fai? Liuz sienx Tin-Hungh daaih buatc mienh hnangv nor zoux, mbuo zuotc hnangv nor zoux fai? Sortv mienh zoux dorngc mbuo yaac zoux dorngc aqv, zoux zuqc wuov deix se zoux zuqc nyei. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, sienx Tin-Hungh mienh, die nyei mouz deic naaic haaix nyungc? The purpose of a father, mbuo zoux die mienh hnangv nor, yie gorngv nor, maaih fu'jueiv naaic haaix dauh haih maaih nyei oc. Zoux die naaic ganh nyungc nyei. Liuz jienv nyei oc, gorngv taux zoux die nyei mouz deic naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh hoqc camv gorx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei zoux die nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc? Da'yietv oc, mouz laanh mienh zoux m'jangc dorn, zoux nqox, zoux die mienh naaic, zoux die mouz deic jiez gorn oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv zoux nqox nyei mienh, zoux die mienh mv hiuv duqv hnamv Tin-Hungh oc, naaic mv haih hnamv fu'jueiv oc. Weic zuqc hnamv naaic yiem Tin-Hungh zoux gorn jiex daaih oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc oc. Se gorngv mv haih hnamv Tin-Hungh nyei mienh aqc duqv hnamv mbuo nyei auv oc. Weic zuqc mbuo nyei auv naaic, corc mbuo mv hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv siev jauv nor, mbuo auv hnangv nor tengx duqv mbuo, mbuo nyei nqox hnangv nor tengx duqv mbuo, dongh nyungc hnangv mbuo longc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo haih tengx duqv nyungc mbuo hnangv. Mv zeiz hiuv duqv hnamv nyei jauv, hnamv benx siev nyei hnamv oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv naaic benx siev nyei hnamv. Jiez gorn oc, mouz laanh mienh zoux m'jangc, zoux die, zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oc, hoqc hnamv taux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, hoqc hnamv taux ganh nyei auv. Ndaangc mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih mbuo nyei auv oc. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, aqc duqv mbuo hnamv mbuo nyei auv. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei auv oc, aqc duqv mbuo mienh hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix mienh ninh mbuo zungv hiuv duqv oc, mv hnamv ninh mbuo nqox, mv hnamv ninh mbuo auv, liuz jiez gorn za'naaic hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Tin-Hungh naaic ninh gorngv jienv maaih yietv maaih nyeic, hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, liuz hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zoux nqox nyei mouz deic hnangv nor yaac zuqc mbaih duqv horpc, oix zuqc priority. Se gorngv mbuo mbaih mv deix mv horpc nor zoux dorngc mi'aqv. Weic zuqc i hmuangv maaih sic, weic zuqc m'dauh auv naaic maaih fu'jueiv daaih hnamv gorngv ninh fu'jueiv la'kuqv ninh nqox mi'aqv. Ninh nqox hnamv gorngv fu'jueiv la'kuqv ninh auv mi'aqv. So jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mv zeiz hnangv nor nyei. Hnamv Tin-Hungh da'yietv, hnamv mbuo nyei auv oc, mbuo nyei nqox, liuz hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Zoux die mouz deic hnangv nor, da'yietv zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc die nyei mouz deic oc, njaaux fu'jueiv hnamv muangx taux taaih Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 4 yiemc taux 11 yiemc oc. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh zoux die nyei mienh, ninh gorngv, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix longc hnyouv jangx jienv. Zoux die mienh mbuo ganh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz, liemh mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei leiz oc. Oix zuqc zienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv oc, yiem biauv, ninh gorngv yiem biauv fai yiem jauv zaangc fai bueix njiec fai jiez sin fai yiem haaix ndau baac ninh gorngv eix leiz nor, mbuo mienh nyei waac yiem Singx Nzung Sou gorngv ziux yiez fei fangv nor wuov. Gorngv zanc-zanc oix zuqc jangx jienv, buih jienv, nzamc jienv Tin-Hungh nyei waac. Zoux die mienh naaic mbuo zuqc haih hiuv duqv hnangv nor. Norm-norm qangx naaic mbuo buatc mbuo fu'jueiv zoux dorngc nor, mbuo mv zeiz gorngv, Ov, meih zoux dorngc hnangv. Mbuo dorh norm qangx daaih njaaux taux Tin-Hungh nyei waac, dorh njaaux taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, mv gunv mbuo jiez sin fai mbuo mingh haaix ndau baac, yie jangx zuqc yie niouv jienv cie faaux jiex wuic dorngh wuov, buatc ndiangx yaauc gorx, i bung i maengx yaauc gorx, nyei fu'jueiv gorngv, Ov, deix ndiangx gengh yaauc gorx, Tin-Hungh zeix daaih gengh longx haic. Yie gorngv mbuox ninh oc, Tin-Hungh mv daan gorngv zeix dongh deix mbuo mangc duqv buatc longx hnangv, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo haih ginv gan ninh, haih ginv hnamv ninh, haih ginv fu-sux ninh. Mv deix nyungc-nyungc naaiv ginv jiex liuz jiex mi'aqv oc. Mv baac baamh mienh naaic yietc liuz mbuo nyei lingh wuonh naaic. Weic naaiv jienv nyei mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc lorz qangx daaih, longc qangx daaih hnangv nor njaaux mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei waac. Da'faam nyungc, die nyei mouz deic naaic, die oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh caux njaaux fu'jueiv. E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc gorngv, Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc gorngv, Njaaux fu'jueiv gan horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Da'yietv mbuo ganh zuqc ei oc. Da'nyeic mbuo zuqc njaaux mbuo fu'jueiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo mv dungx cuoqv mbuo nyei fu'jueiv naaic. Jang yie gorngv taux aqv, maaih joux mbuo daix mbuo nyei fu'jueiv oc, orn kuinx dorh joux naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, mv zeiz daix oc. Maaih camv nyei mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo cuoqv fu'jueiv, hiuv duqv haaix nyungc fu'jueiv mv oix jiex nor mbuo hnangv nor. Naaic mv zeiz mbuo ganh, yie mv baac hnangv nor, hiuv duqv nyei dorn oix jiex haaix nyungc nor, ninh oix jiex dorh gapv ga'naaiv nyei ga'naaiv oc. Haaix zanc ninh zoux mv horpc yie nor, yie zorqv norm nyungc ga'naaiv oc, hiuv duqv hnangv nor. Liuz zoux gorngv yie jangx zuqc, ov, naaic cuoqv ninh hnangv. Se gorngv ninh zoux haaix nyungc mv horpc nor, dorh diuh nyungc daaih njaaux. Mv zeiz gorngv dongh ninh oix jiex nyei ga'naaiv yie zorqv mingh oc. Liuz nor cuoqv gorngv ninh, ninh qiex jiez aengx nyiemv naaic, wuov nzunc nor ninh mv jangx taux yie njaaux nyei waac ninh. Ninh jangx taux gorngv ninh die cuoqv ninh qiex jiez haic, nqemh ninh oix ga'naaiv mv baac aengx zorqv ninh ga'naaiv mingh. So jienv nyei mbuo, mbuo nyei maengc oc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac njaaux mbuo fu'jueiv. Hnangv nor naaic maaih eix leiz gorngv mbuo gorngv dorh Tin-Hungh gorngv nyei. Naaic hnangv nor zoux die mienh mouz deic nyungc hnangv nor. Die nyei mouz deic yaac hnangv nyei, mv daan hnangv zoux nyungc zeiv oc. Mbuo zuqc ziangh doix dongh mbuo sienx nyei, liuc leiz taux sin zaangc dongh mbuo qiemx nyei, mv baac lingh wuonh qiemx nyei. Ninh gorngv naaic hnangv nor, ninh gorngv, yie gorngv taux waac-fangx bun mbuo, zinh ndaangc maaih dauh janx ninh gorngv duqv juv ndortv dorn nor. Yie nzunc baav yie gorngv jiex mbuo mienh, maaih deix baav mienh zoux die mienh hnangv nor, ninh mbuo duqv juv liuz ndortv ninh mbuo dorn oc. Ninh gorngv maaih dauh die mienh nor, mv dauh die naaiv nziapv nyei mienh yaac gatc haic nyei die. Ninh nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh die, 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 yie mbuo oix longc dauh juv. Mv baac ninh nziapv haic mienh, gatc haic mienh, sienv duqv maaiz juv. Liuz maaih hnoi nor ninh mingh wuov, mingh wuov jauv oc, mingh jauv zaangc laangz horngh oc. Mingh wuov, yiem wuov laangz horngh buatc maaih dauh juv nor, dingx laaih juv jiex wuov oc. Ninh gorngv, Hnangv nor yie nyei dorn haaix zanc oix longc juv nyei, yie ganh gatc, yie nziapv haic. Hnangv nor yie zorqv mv dauh juv daaih oc, liuz dorh daaih yiem jienv biauv yungz benx yie mbuo ganh juv duqv mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh zorqv dauh juv daaih yungz jienv ninh mbuo biauv oc, yungz jienv lauh deix aqv. Liuz mv lauh ninh mbuo cuotv jauv oc, ninh mbuo dorh jienv ninh fu'jueiv mingh wuov jauv wuov laangz zaangc oc, buatc maaih poster naetv jienv wuov ndiangx oc, naetv jienv ziex norm dorngx gorngv, O, dingx laaih nyei juv, dingx laaih juv nor, mv dauh juv hnangv nor naetv jienv. Liuz mangc buatc zuangv gorngv ninh mbuo mv dauh juv dorh ninh lorz buatc mv dauh juv oc. Mv baac yiem wuov poster ninh gorngv, Mv dauh juv nor mbuo buatc nor hungh hec zieqv duqv oc. Mv dauh juv naaic ninh nyei doiv maaih buo diuh siaam-baeqc. Se gorngv buatc mv dauh juv nor, juv naaic deix baav ninh mbuo haih yienc, mv baac buo diuh siaam-baeqc naaic yietc liuz dongh yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, m'daaih diuh siaam-baeqc maaih nyei. Ninh mbuo lorz jienv mingh liuz juv ziouv lorz duqv kouv haic weic zuqc juv ziouv oix hnamv haic mv dauh juv oc. Liuz lorz mingh lorz daaih ninh mbuo gorngv daaih haiz mienh gorngv buatc maaih dauh juv, ninh mbuo lorz duqv dauh juv yiem wuov. M'dauh die hiuv duqv gorngv mienh lorz jienv daaih taux fatv ninh mbuo biauv, ninh gorngv mbuox ninh dorn, Dorn aah! Mbuo baeng gorx ninh nyei juv nyei biei dongh nqa'haav nqaang dueiv deix buo diuh baeng gorx naaic. Ninh fu'jueiv gengh ei jienv ninh die baeng liuz deix buo diuh biei yiem ninh dueiv oc. Liuz wuov deix juv ziouv taux ninh mbuo biauv daaih ninh gorngv, Yie haiz gorngv mbuo lorz duqv dauh juv, mbuo buatc dauh juv yiem mbuo biauv, nyei juv dingx laaih mingh, yie oix daaih mangc gaax zeiz mv zeiz nyei juv. Ninh gorngv bieqc biauv maah, bieqc biauv daaih oc, buatc dauh juv gengh buatc yietc zaqc tiux daaih hungx jienv dauh juv ziouv daaih buatc zuoqc gorx, fengx fengx ninh gorngv fengx ninh dueiv oc, buatc a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Mv baac liuz ninh dorh juv daaih mangc mangc mangc, mangc dueiv buatc mv maaih deix buo diuh baeqc. Die gorngv mbuox ninh mbuo nzaaux daaih dongh gatc wuov dauh die, ninh gorngv, Meih gorngv meih nyei juv oc, dueiv maaih buo diuh siaam-baeqc, meih mangc gaax zeiz mv zeiz? Ninh buatc juv oc, buatc mv diuh biei baeqc naaiv, buatc yaac mv maaih mi'aqv. Mv baac buatc juv zuoqc gorx ninh, ninh yaac zieqv duqv juv, juv yaac zieqv duqv ninh nyei. Mv baac weic zuqc mv maaih mv deix buo diuh biei baeqc oc, yiem naaic ninh dueiv, ninh hnangv nor gorngv jienv yiem ninh zeiv, ninh zanc mv haih longc. Ninh gorngv nor, nyei juv naaic maaih buo diuh, ninh nyei hnyouv ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh juv nyei, mv baac deix mienh baeng liuz oc, liuz ninh nzuonx mi'aqv. Liuz zuqc hnoi ninh a'hneiv gorngv dauh mienh oc, duqv dauh juv daaih oc. Mv baac yiem naaic daaih mingh wuov douc, ninh dorn gorngv nyei die naaic gorngv-baeqc mienh. Yiem naaic mingh wuov douc ninh duqv dauh juv yiem ninh maengc. Mv baac ninh ndortv nzengc ninh dorn. Yiem naaic mingh wuov douc ninh dorn mv muangx yietc nyungc ninh die mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc ninh die naaic benx gorngv-baeqc nyei mienh, muangx mv duqv ninh die. So ninh duqv juv oc, mv baac ndortv ninh dorn zic fai? Maaih camv yiem mbuo hnangv nor, mbuo duqv juv, mv baac mbuo ndortv mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo zoux nyei, zoux die mouz deic naaic jienv nyei oc, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv doix-diuc taux mbuo sienx nyei. Mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv nor oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Die naaic da'feix nyungc oc, die naaic dongh ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei gong zoux. Mbuo buatc cing oc, yiem loz-ngaengc waac camv nyei yaac bun mbuo mangc taux. Die naaic ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Zoux die mienh hnamv ninh mbuo fu'jueiv. hnamv ninh mbuo nyei auv. Yiem Tin Deic Douh mbuo buatc oc, Tin Deic Douh 37 zaang da'feix yiemc, die njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Cong-Mengh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, die naaic kuinx caux donv ninh mbuo fu'jueiv, die naaic mborqv njaaux ninh mbuo fu'jueiv, die naaic hemx ninh mbuo fu'jueiv, die naaic buang waac ninh mbuo fu'jueiv, die naaic a'hneiv ninh mbuo fu'jueiv. Gorngv taux die a'hneiv fu'jueiv, die nyei mouz deic naaic, orn taux mbuo fu'jueiv naaic, mbuo jangx duqv nqa'haav laai jiex nzunc. Mv gunv mbuo dorn haaix hlo, mbuo nyei sieqv haaix hlo oc, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, yie hnamv mbuo, yie a'hneiv mbuo, maaih nyei fai? Mbuo hnamv taux naaic oc. Weic zuqc yie gorngv mbuox mbuo, mouz laanh mienh zinh ndaangc se gorngv meih maa meih die mbuo gorngv joux waac mbuox mbuo gorngv, yie a'hneiv mbuo, yie hnamv mbuo nor, mbuo jangx mv haih la'kuqv. Mv baac maaih camv nyei oc, mbuo gatc jienv naaic liuz mbuo mv oix gorngv taux. Liuz weic naaiv yie borqv jienv taux da'faam kang, yie gorngv taux gorngv the power of a father's word. Die nyei waac, die nyei fuqv, die nyei hatc maaz oc. Die gorngv nyei waac se jaaix haic. Da'faam yie gorngv taux mbuo oc, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh naaic zoux die mienh, haaix dauh baac zoux die mienh naaic, ninh mbuo buang waac ninh mbuo fu'jueiv. Ndaangc ninh mbuo daic fai ni, ninh mbuo dorng jaa fai ni, ninh mbuo dorh ninh fu'jueiv daaih ninh mbuo gorngv njaaux, weic zuqc ninh mbuo oix bun fu'jueiv a'hneiv nyei, oix bun ninh fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv. Yiem loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv taux, yie hiuv duqv mbuo mienh gorngv waac, ninh mbuo loz-hnoi mbuo mienh gorngv oc, m'jangc dorn nyei nzuih naaic hnangv nduoh ndongh forv nor, koi nzuih nyanc orv hnangv nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Zoux mbuo m'jangc dorn mienh gengh mv duqv gorngv waac nor. Mv baac naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo gorngv daaih nor maaih camv nyei, zuqc deix nyei, mv baac mv zuqc nzengc. Mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv daaih nor zuqc deix nyei lorqc. Mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih, mv dungx gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc, nyanc orv ziangh hoc nor, mbuo gorngv hnangv, mv zeiz nor zueiz jienv nor mv duqv ko lo, bun mbuo auv gorngv hnangv oc, mv zeiz jauv hnangv nor. Ging-Sou njaaux taux naaic, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo oix zuqc koi mbuo nyei nzuih daaih buang waac mbuo nyei hmuangv doic, buang waac mbuo fu'jueiv. Weic zuqc nyungc Cong-Mengh Sou ninh gorngv ninh auv ziangh horngh ninh jiez sin ninh gorngv, Ov, longx haic nyei auv, laengz zingh meih oc. Meih auv bouh jorqv wuom meih, laengz zingh meih oc. Meih fu'jueiv zoux longx sic a'hneiv haic meih oc. Maaih hnangv nor, mbuo nyei nzuih mbuo zuqc haih buang, mbuo zuqc koi nzuih daaih njaaux mienh. Mbuo buatc mv zuqc nyei jauv mbuo zuqc koi nzuih daaih njaaux taux douh dorngc nyei jauv. Mbuo zuqc koi nzuih daaih orn, koi nzuih daaih kuinx. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, zoux die nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei nzuih naaic jaaix oc, gengh benx yietc nyungc fuqv dongh ninh mbuo gorngv nyei. Yiem Apc^laa^ham, Isaac, Jacob mingh taux ninh nyei fun oc. Apc^laa^ham ndaangc ninh nzuonx seix oc, ninh buang waac ninh nyei dorn, I^sakc. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, porv mengh taux Tin-Hungh jauv, porv mengh mbuox ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, zuiz waac mbuo ziex nyungc nyei. Ninh dorn yaac fih hnangv nyei njaaux taux ninh nyei dorn mbuo. Mbuo jangx duqv nyei oc. Mbuo buatc taux wuov taux I^sakc oc, ninh dorn maaih dauh mv duqv ninh die buang waac, ninh qiex jiez gorngv fungc wuov oc. I^saa^laa^en wuov mbuo buatc taux oc, yiem daan hnangv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc. Esaau mbuo buatc oc, ninh mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv duqv mienh buang waac, mv duqv ninh die mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, ninh mbuo qiex jiez gorngv ninh mbuo nyei maengc buatc ganh nyungc nzengc. Mv baac mbuo buatc taux hnangv Yaakopv oc, ninh aav lamh nzuonx seix, ninh zungv corc buang waac, mv daan gorngv ninh dorn, ninh fun mbuo oix ninh mbuo dorh daaih fatv nyei, maan jienv ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, gorngv taux Tin-Hungh qaqv, gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh zoux daaih nyei sic, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv mbuox taux ninh mbuo. Mv zeiz gorngv oix gorngv haaix nyungc guaix gorngv, mv zeiz oc, mv baac gorngv daaih doix-diuc Tin-Hungh waac, mbuox meih fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, goux longx meih hmuangv doic, m'deix zungv hnangv nor. Die nyei waac naaic mv gunv longx fai ciouv oc. Die gorngv nyei waac mv gunv longx fai ciouv, ceix fai caeqv nyei, ceng fai daanh fai oc, njaaux fai hemx oc, za'gengh dapv fu'jueiv nyei maengc. Mbuo jangx taux camv nyei yiem mbuo maengc naaic, mbuo gox baan mbuo hiuv duqv, zinh ndaangc meih maa fai meih die fai gorngv joux waac longx nyei oc, maaih dauh mienh ninh gorngv ninh mbuo dorng jaa, zinh ndaangc ninh mbuo dorng jaa mv hiuv duqv nyungc. Ninh maa gorngv joux waac mbuox ninh gorngv, Meih dorng jaa meih maaih zoux ziepc zuoqv nyei auv oc. Sortv meih gan jienv meih nqox mingh naaic, meih zoux zingx nyei, meih nqox mbuo hoic ninh, yie tengx nyei. Mv baac sortv meih zoux mv benx nyei sic, zoux mv luonx horngc sic, ninh mbuo mborqv meih nor, yie mbuo mv haih gorngv haaix nyungc oc. Ninh gorngv haaix nyungc mv haih njaaux njaaux taux naaic, mv baac ninh corc jangx jienv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo nyei nzuih naaic gengh jaaix gorx gorngv taux mbuo fu'jueiv naaic. Mbuo gorngv nyei naaic ceng fai ni, caeqv fai ni oc, maiv gunv mbuo gorngv longx fai ciouv, ceng fai daanh fai njaaux fai hemx fai naaic, mbuo mv dungx la'guaih gorngv cuotv nyei. Weic zuqc mbuo gorngv naaic fu'jueiv naaic, mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv hngongx, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo gengh hngongx. Mbuo laaic duqv mbuo fu'jueiv a'mangc, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo gengh a'mangc. Ninh mbuo hnangv nor, weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv waac naaic jaaix jiex bun ninh mbuo oc. Dieh dauh mienh naaic mv maaih haaix dauh gorngv waac gauh jaaix jiex zoux die nyei mienh, zoux maa nyei mienh gorngv taux bun ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah taux ninh gorngv dorn oc, mv gunv ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei maengc naaic zoux duqv ndongc haaix longx yiem ninh mbuo maengc successful oc, mv baac se gorngv ninh die mbuo naaic mv gorngv jiex mbuox ninh mbuo gorngv yie a'hneiv meih nor, ninh mbuo zoux ndongc haaix baac ninh mbuo mv hiuv duqv mienh ndongc haaix a'hneiv ninh mbuo. Hnangv nyei sieqv hnangv nor, se gorngv meih zoux die zoux maa mienh mv gorngv meih hnamv meih sieqv, longx nyei sieqv, maaih dauh mienh ga'hlen guaix taux daaih gorngv yie hnamv haic meih, ninh mbuo daaih laaic duqv hnangv nor mi'aqv. Zoux jienv nyei bun mbuo zoux die zoux maa mienh oc, mbuo nyei nzuih naaic mbuo gengh zuqc gorngv mv deix jauv mbuox ninh mbuo. Gorngv benx duqv longx nyei jauv, gorngv dongh ceix jauv, gorngv dongh ceng nyei jauv, gorngv dongh njaaux jauv, gorngv daaih duqv bun ninh mbuo haih duqv dongh naaiv duqv nyei fuqv oc. Janx nyei waac benx blessing, fuqv nyei. Mbuo gorngv nyei waac benx fuqv taux ninh mbuo. Zeiz lorqc, mbuo nzuih zaah naaiv fuqv zuqc nyei, mv zeiz dongh nyungc fuqv. Mv baac gengh bun ninh mbuo muangx taux liuz ninh mbuo gengh yienc. Maaih deix ninh mbuo gorngv hngongx nyei mv baac ninh mbuo gorngv, Ov, meih haih zoux nyei lorqc, Tin-Hungh haih zoux lorqc. Ninh mbuo gengh sienx gorngv ninh mbuo haih zoux nyei, ninh mbuo gengh zoux duqv mingh. Zorqv mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv zoux ga'naaiv hngongx ga'naaiv lueic oc. Naaic mv zeiz gorngv daaih liuz, yietc nyungc yaac njaaux taux mbuo mienh oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo gox baan naaic zinh ndaangc mbuo domh mienh hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux. Mbuo gorngv daanh mbuo fu'jueiv nor, ki ninh mbuo nyei fu'jueiv, daanh mbuo fu'jueiv nor, daaih ninh mbuo haih zoux ziangh horngh nor. Mbuo gorngv meih naaic ga'naaiv lueic, ga'naaiv hngongx. Hnangv nor gorngv daanh nor, daaih dieh hnoi nor mbuo haih ceng hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo haih mangc taux mienh zoux longx nyei sic nor, daaih ninh mbuo haih daanh zuqc ninh mbuo, ki zuqc ninh mbuo zoux longx nyei sic. Mv baac ninh mbuo mv mangc taux hnangv nor. Mbuo hnangv nor gorngv nyei mienh nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo ki ninh mbuo, mbuo daanh ninh mbuo, ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Se gorngv ga'nyiec mienh daanh ninh mbuo, ninh mbuo zungv haih dorngx hnamv nyei oc. Mv baac ga'ganh nyei domh mienh daanh mbuo, ki mbuo naaic, mbuo maiv lamh dorngx kaux, lengc jeiv die oc. So naaiv yie mv zeiz gorngv taux gorngv die gorngv nyei waac naaic mv zeiz, mv baac goiv gorngv nzengc oc. Goiv gorngv bun mbuo fu'jueiv oix muangx nyei mv zeiz, zuqc nyei mbuo zuqc gorngv nyei oc. Mv baac dongh mv benx nyei sic mbuo simv jienv deix oc. Mv dungx gorngv taux daanh fai ki hnangv zinh ndaangc mbuo nor, gorngv daanh ninh mbuo, ki ninh mbuo oc, bun mbuo zoux longx nyei sic. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Maaih camv nyei zoux die mienh aah, mbuo haih orn, mbuo haih ceng, mbuo haih gorngv hnamv fu'jueiv jauv nyei, mv baac mbuo mv zoux oc. Zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, yie mbuo gox baan naaic, yie naaic gaax mbuo yietc joux waac hnangv lorqc. Mbuo mv oix mienh gorngv mbuox mbuo gorngv ninh mbuo hnamv mbuo fai? Haaix dauh oix nyei oc? Zoux auv nyei mienh maaih haaix dauh mv oix ninh mbuo nqox gorngv, yie hnamv meih? Haaix dauh auv oix nyei oc? Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv mv gunv gox lunx baac, zoux nqox mienh maaih haaix dauh mv oix gorngv, o, yie hneiv meih, yie taaih meih? Maaih haaix dauh nqox mv oix auv hnangv nor gorngv? Oix nzengc mv deix oc, mv baac zoux haaix nyungc ninh mbuo mv zoux oc? Maaih haaix dauh mv gorngv mbuox nyei fu'jueiv gorngv, yie hnamv haic meih? Maaih haaix dauh mv oix fu'jueiv gorngv, die maah, yie hneiv haic meih, laengz zingh meih hnangv nor zoux naaiv, laengz zingh zinh ndaangc meih hnangv nor dorh yie, goux yie? Haaix dauh oix naaic nyei oc? Mv baac weic zuqc mbuo mv zoux naaic, weic zuqc zinh ndaangc mbuo zuotc yietc kang jiex kang oc. Zinh ndaangc deix baav mbuo nyei die mbuo nyei maa mv gorngv mbuox mbuo gorngv ninh mbuo hnamv mbuo, mbuo ziouc mv haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac laengz zingh mbuo yiem naaiv deic-bung oc, weic zuqc mbuo mv haiz taux zinh ndaangc wuov doic, mv baac ih zanc mbuo haiz taux, mbuo haih zuotc jienv gorngv. Weic zuqc haaix nyungc? Mv dungx bun jienv jiex yiem meih maengc, bun meih ndortv oc. Maaih deix mienh wuov daic lorqc nor, heuc daaih taux gorngv waac zuqc gorngv cuotv oc. Gorngv yie hnamv meih, mv haih gorngv, die, yie hneiv meih, laengz zingh meih oc, zungv duqv gorngv aqv. Gorngv ninh mbuo muangx mv haiz aqv. Mv dungx bun jienv nyei mienh yiem meih maengc, dongh jaaix nyei mienh yiem meih maengc naaic, ndortv dongh haaix nyungc dongh ninh mbuo zuqc haiz nyei oc. Naaic hnangv nor nyei, maaih leiz gorngv meih maaih haaix nyungc meih gunv gorngv aqv. Mv dungx zuov taux, o, mienh nzuonx seix daaih gorngv oc, naaic zaih bun meih mi'aqv. Naaic jienv nyei, se gorngv meih liuc leiz ziangx meih nyei maengc hnangv nor, haaix nyungc maaih jaax-zinh jaaix bun meih naaic, meih gunv zoux dongh norm ziangh hoc aqv. Gorngv taux naaic, yie jiex gorngv taux gorngv mbuox fu'jueiv oc, liuz da'faam yie bun mangc taux fu'jueiv fih hnangv nyei oc, oix zuqc, jang mbuo gorngv taux domh mienh, domh mienh, domh mienh hnangv nor zoux oc. Gorngv taux domh mienh fangx zeiv, gorngv taux domh mienh nyei juoqc setv, gorngv taux domh mienh hnangv nor hnamv fu'jueiv, gorngv taux domh mienh nyei mouz deic hnangv nor. Liuz zuqc yie tiuv dien daaih yie gorngv taux fu'jueiv fih hnangv nyei. Fu'jueiv fih hnangv nyei oc, oix zuqc hiuv duqv oc, win-fuqv fai en-zingh nzuonx bun taux ninh mbuo domh mienh. Ging-Sou ninh gorngv, fu'jueiv naaic yiem biauv nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv naaic yiem biauv ziangh hoc oix zuqc muangx ninh mbuo die maac. Ging-Sou ninh gorngv, fu'jueiv aah, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx die maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. E^fe^so Sou 6 zaang 1 nyei waac, se gorngv haaix dauh fu'jueiv yiem biauv oc, yiem die nyei biauv ga'ndiev nyei maengx mienh, ninh mbuo zuqc muangx waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, hnangv nor zoux se horpc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Tin-Hungh waac nyei mienh oix zuqc muangx die maac nyei waac yiem biauv ziangh hoc. Mv baac se gorngv hnangv nor naaic ninh mbuo hlo mi'aqv oc, ninh mbuo ganh dorng jaa, ninh mbuo cuotv mi'aqv, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei jaa mi'aqv, hnangv haaix nor? Ging-Sou ninh gorngv hlo daaih nyei ziangh hoc nyei mienh mv gunv hnyangx-jeiv oc, duqv 20 fai 40 fai 50 fai oc, ndongc haaix gox baac Baulo ninh gorngv oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc, maaih laengz nyei waac caux jienv, ninh gorngv maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv oc, weic meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. E^fe^so Sou 6 zaang 2 mingh taux 3 oc, mbuo mienh mbuo ziangh duqv ndaauv nyei oc, ziangh duqv ndaauv muangx diex maac waac. Ninh gorngv ih ginv lungh ndiev mbuo buatc domh mienh heuc mbuo mv duqv zoux naaiv oc, mv duqv zoux naaiv oc, mv muangx. Hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc nor, maaih domh mienh nyei mienh heuc mv duqv hopv diuv niouv cie oc, ninh mv muangx oc. Biei dauh fu'jueiv hopv diuv niouv cie oc, liuz zong daic ndau jauv mbuo cuotv ndau jauv mbuo mangc i diuh ndiouh mbuo buatc taux ninh zong taux naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo mv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx domh mienh nyei waac. Domh mienh naaic deix baav ninh mbuo mv duqv kauv hoqc camv oc. Mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo seix daaih ndaauv, ninh mbuo hiuv duqv ziex nyungc yiem ninh mbuo experience, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Zorqv ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gorngv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo oix zuqc tongx nimc ninh mbuo nyei waac. Tongx nimc naaiv, mbuo mienh nyei waac gorngv taux tongx nimc, yie oix bun mbuo mangc taux naaiv joux waac oc. Tongx nimc naaic Janx nyei waac naaic, ndo nyei bun taux mbuo. Tongx nimc naaic Janx nyei waac gorngv bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux. Tongx nimc naaic se bun domh mienh gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux, gorngv nyei waac naaic maaih wuonv. Gorngv taux naaiv nor mbuo mbatc mbiauz mienh mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo hiuv duqv mbuo heuc diuh dorh, mbuo heuc diuh mbiouh nor wuov nyungc wuov hnangv nor i nyungc. Se gorngv diuh dorh nor mbuo an jienv diuh oc, zoi njiec ndoqv hnangv dorngx nor njiec bomv daaih njiec wuov mienh oc. Mv gunv gaeng mingh deix i bung ga'hlen nyei mv baac diuh, mbuo diuh dorh naaic yiem jienv naaic wuonv nyei liuz baeng jienv mingh ndau mingh ndau bun ninh diux mingh oc. Mv baac ninh hnangv nor wuonv nyei njiec naaic hnangv nor, hieh soux maaih hieh soux nyei njiec naaic yiem dingc mi'aqv. Mv baac diuh mbiouh nor meih zoi jienv ndau, nziaaux buonc mingh haaix ndau nor ninh mbuo mingh haaix ndau, nziaaux buonc mingh haaix ndau nor ninh mingh haaix ndau mi'aqv, torngx jienv mingh. Eix leiz fangx naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo tongx nimc diex maac nyei mienh naaic, domh mienh gorngv nyei waac naaic oix zuqc maaih hieh soux bun taux mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei naaic oix zuqc njiec taux mbuo nyei hnyouv nyei. Mv zeiz gorngv bieqc norm-norm cuotv mv bung normh mi'aqv, mv zeiz. Se gorngv ninh mbuo gorngv daaih doix-dekc taux Tin-Hungh waac nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac oc. Mv maaih haaix dauh longx nyei gan longx Tin-Hungh nyei domh mienh gorngv heuc mbuo zoux zuiz jauv. Hnangv naaiv nyungc zeiv oc, gorngv heuc mbuo nyei fu'jueiv dorh mbuo mingh zoux zuiz oc. Naaic mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv zeiz mv zuqc muangx naaic. Mv baac se gorngv domh mienh gorngv daaih zuqc nyei jauv naaic, mbuo zuqc bun ninh mbuo waac hniev maaih hieh soux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv domh mienh ziangh jienv nyei ziangh hoc oc, mbuo haih tongx nimc. Haih tongx nimc maaih ziex nyungc nyei oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv, bun ninh mbuo gorngv hnangv nor tongx nimc mbuo diex maac. Mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo domh mienh, mbuo hiuv duqv nyei gox nyei mienh naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc nzauh oc. Nzuonx seix nor mangc gaax haaix dauh goux yie mbuo. Yie mbuo gox daaih nor, yie mbuo mv maaih jaax-zinh. Ninh mbuo maaih jaax-zinh gau, mv baac ninh mbuo hnyouv hnangv nor hnamv aqv. Yie mbuo gox daaih nor mv haih tengx fu'jueiv mangc fu'jueiv-fun, mv haih tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc nor, daaih ninh mbuo mv maaih hneiv yie mbuo haah. Mbuo tongx nimc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv mbuo a'hneiv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei domh mienh, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo haih tengx mbuo mangc gu'nguaaz. Mbuo a'hneiv ninh mbuo hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Gox jienv mingh naaic ninh mbuo nzauh ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic mv zuqc nzauh jauv ninh mbuo nzauh weic zuqc ninh mbuo mienh gox mienh. Ninh mbuo gorngv, O, mbuo gox daaih hnangv haaix nor, mangc taux ziex nyungc, mbuo hnamv taux ziex nyungc. Weic zuqc ninh mbuo mv zuqc zoux gong, ziangh hnoi nzauh taux ziex nyungc, hnamv taux ziex nyungc, faix-fiuv sic jaa hnamv jaa hlo. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, Yie mbuo a'hneiv mbuo zoux yie mbuo domh mienh. Yie mbuo hnamv mbuo zoux yie mbuo domh mienh. Mv daan gorngv zoux sic, mv baac gorngv nzuih mbuox ninh mbuo taux mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Mv daan hnangv, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv mbuo laengz zingh ninh mbuo. Mbuo jangx taux dorh zinh ndaangc ninh mbuo zoux jiex nyei. Daaih yie jangx zuqc meih nyiex yie. Zinh ndaangc yie mv longx wuov, meih nyiex jienv yie mingh ndie-sai biauv, yie gengh laengz zingh haic meih. Zorqv meih maa mbuo gorngv haaix nyungc mbuox mbuo oc, zinh ndaangc ninh mbuo zoux lengc jeiv weic mbuo dongh maaih jienv domh mienh wuov deix naaic, mbuo gorngv taux deix, nzamc taux deix jauv naaic, bun ninh mbuo jangx taux dongh ninh mbuo nyei zinh ndaangc ninh mbuo zoux jiex naaic, ninh mbuo mv ndortv buonv yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo tengx jiex mbuo daaih naaic, mbuo zieqv duqv ninh mbuo en zingh nyei. Ninh mbuo ziangh jienv nyei naaic, ziangh jienv ziangh hoc naaic, mbuo a'hneiv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo, gorngv waac daaih orn ninh mbuo hnyouv. Mbuo kungx gorngv domh mienh oix zuqc orn fu'jueiv ziangh, ninh mbuo gox nyei ziangh hoc naaic, mbuo fu'jueiv oix zuqc orn ninh mbuo hnyouv. Weic zuqc gox ziangh hoc mbuo buatc yiem ndau gu'nyiemv oc. Jangx taux deix haaix nyungc fai cuotv daaih yiem ndau gu'nyiemv zoux haaix nyungc oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic, ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei. Ninh mbuo nzauh jienv mienh mv hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo ziangh hoc jiex jienv mingh. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo. Mv daan gorngv mbuo laengz zingh hnangv oc, mbuo longc ziangh hoc orn ninh mbuo nyei hnyouv, gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo naaic jienv bun taux yie mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo yaac zuqc goux ninh mbuo, liuc leiz ninh mbuo. Maaih camv nyei, maaih ziex nyungc nyei goux. Maaih deix mbuo longc buoz-zaux longc ziex nyungc goux, maaih ziex nyungc mbuo longc ziex nyungc liuc leiz. Jienv nyei mbuox mbuo taux gorngv goux caux liuc leiz taux naaic. Yie gorngv mbuox mbuo nyei mienh oc, zoqc zoqc mbuo naaic, zoqc zoqc 18 hnyangx mbuo zuqc goux mbuo nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic 18 hnyangx mbuo faix coc mingh taux 18 hnyangx naaic domh mienh goux nzengc mbuo. Mbuo yietc ndorn nyaanh mv zuqc ndortv, biauv yungz mv zuqc bun, hnaangx yungz mv zuqc zoux, domh mienh maaiz nzengc. Zoqc zoqc naaic mbuo zoux hnangv nor, mv baac Ging-Sou heuc mbuo gorngv mbuo zuqc goux weic winh ninh mbuo nyei en zingh. Nzuonx naaiv yietc nyungc jienv nyei mv daan hnangv, mbuox ninh mbuo taux mbuo mv leih ninh mbuo. Yie hiuv duqv yaac gox baan hnangv naaic, nyei fu'jueiv hlo jienv mingh aqv, yie mv hiuv duqv lauh mingh doqc sou oc. Yie daaih lunx nyei ziangh hoc yie gorngv, Ov, gunv mingh doqc, gunv mingh leih go deix, bun yie mbuo sung deix. Maaih deix mienh hnangv nor hnamv oc. Mv baac mbuo gox jienv mingh nor, mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv nitv fatv deix mbuo. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mv dungx nzauh, yie mbuo leih mv go meih lorqc. Mv gunv yie mbuo yiem go nyei mv baac, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, ndongc haaix go baac meih mv nongx naaic, bieqc cingx daaih yietc hnoi taux mi'aqv. Mbuox meih mv dungx nzauh taux. Se gorngv meih hnangv nor gorngv taux mbuox meih domh mienh nor, mv gunv ninh mbuo leih go meih mv baac ninh mbuo maaih hnyouv hnamv nyei, hiuv duqv meih jangx taux naaic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maiv dorngx oc, maaih phone, maaih ziex nyungc. Hnoi-hnoi heuc taux caux mbuo domh mienh gorngv waac oc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo mv duqv kungx, mv maaih haaix dauh zoux ndongc haaix jienv jiex mv kungx. Gorngv taux yietc hnoi naaic yietc buon fai heuc mbuox meih maa gorngv, Maa, meih longx nyei fai? Mbuo longx nyei fai? Hnangv nor naaic mv maaih gorngv maaih haaix dauh mv kungx oc. Niouv jienv cie mbuo mv haih gorngv waac mv baac mbuo njiec cie yangh dangh jauv ndau, mbuo heuc dangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac gaux bun mbuo domh mienh hiuv duqv gorngv mbuo jangx taux ninh mbuo nyei. Naaic hnangv nor nyei, yie gorngv eix leiz naaic. Naaiv fu'jueiv zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc gorngv, Ov, zuqc maaiz haaix nyungc bun ninh mbuo. Zoux domh mienh mienh naaic haaix nyungc ninh mbuo maaih gaux nyei. Ninh mbuo mv zuqc longc haaix nyungc benx, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo zieqv duqv ninh mbuo en-zingh, zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo jangx taux ninh mbuo zoux nyei gong, mbuo oix liuc leiz ninh mbuo nyei, mbuo maaih hnyouv mv leih ninh mbuo. Mbuo nyei hnyouv yiem fatv nyei. Mv gunv gorngv Janx nyei waac gorngv oc, maa nyei hnyouv yiem ga'nyiec naaic se fu'jueiv yiem ga'nyiec oc. Mv baac mv gunv gorngv mbuo leih go mv baac hnyouv yiem fatv nyei mbuo nyei domh mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, mbuo mienh nyei fingx naaic, mbuo maaih nyungc domh oc. Mv daan hnangv, yie taux da'feix nyeic gorngv taux Ging-Sou gorngv hnangv nor nzuonx seix mingh ni oc, maaih deix mienh gorngv hnangv nyei domh mienh nzuonx seix mingh ni, yie hnangv nor zoux oc. Yie mv haih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, yie mv haih a'hneiv ninh mbuo, mv haih hnamv ninh mbuo, mv maaih hnyouv goux ninh mbuo, mv haih liuc leiz ninh mbuo nyei domh mienh nzuonx seix, yie hnangv nor zoux bun cing gorngv yie corc tongx nimc taaih ninh mbuo nyei. Nzuonx seix mingh oc, fu'jueiv ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mienh gorngv naaic haaix dauh dauh nyei fu'jueiv oc, naaic benx nyungc tongx nimc. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo jangx taux meih domh mienh nyei maengc, ih zanc ninh mbuo buatc taux mbuo hnangv nor ziangh zuangv jienv meih domh mienh dongh zoux kuv sic nyei mienh. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor, mv daan hnangv, mbuo ziangh mbuo nyei maengc dongh mbuo benx nyungc tongx nimc nyei maengc, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv baac maaih camv nyei oc, yietc nyungc naaic gorngv, yietc nyungc mbuo mienh dorngc tongx nimc nyei jauv oc. Naaiv camv nyei yie dorh norm dorngx daaih gorngv taux mbuox mbuo mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv baac mbuo mienh naaic mbuo tongx nimc dorngc dongh mv kang. Maaih deix mienh mbuo gorngv, se gorngv mbuo domh mienh nor, mbuo tongx nimc nor, mbuo sueih mbuo domh mienh zoux zuiz, mingh ndortv deic nyuoqc sueih binc ninh mbuo. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv lengc jeiv mbuo taux sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh nor, ninh mbuo gox daaih nor, mbuo sueih ninh mbuo zoux waaic nyei sic, sueih ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, naaiv benx tongx nimc. Mv zeiz oc. Naaiv yietc nyungc naaiv njaaux taux doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, taux sienx Tin-Hungh mienh naaic dongh naaiv aqv. Maaih ziex nyungc mbuo mienh nyei fingx zoux daaih tongx nimc nyei jauv naaic longx gorngv fungc aqv, goux nyei, liuc leiz nyei ziex nyungc longx gorx. Mv baac maaih nyungc mbuo mienh zoux ndortv fai gorngv dorngc Tin-Hungh gengh yietc nyungc domh dorngc naaic dongh naaiv oc. Mbuo hnamv haic mbuo nyei domh mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnamv mienh naaic mbuo mv haih a'hneiv waaic nyei sic. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang hnangv naaiv gorngv, mbuo hnamv naaic mbuo mv a'hneiv waaic sic. Mbuo hnamv naaic mbuo nyei domh mienh goux, goux, goux ziangh hoc naaic mbuo zuqc gengh goux jienv ninh mbuo, bun goux jienv ninh mbuo nyei sin, goux jienv ninh mbuo lingh wuonh, goux jienv dongh ninh mbuo gox nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo gox jauv naaic maaih qangx ninh mbuo haih zoux dorngc. Mbuo mienh zoux dorngc liuz mbuo yaac corc tengx mbuo domh mienh jaiv sin. Mbuo gorngv yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv nor, ninh mbuo gorngv, O, hnangv nor nor daaih yie mbuo zoux sic nor daaih hnangv nor, ninh mbuo zoux nyanc nyei jauv daaih hnangv nor, mv haih liuc leiz ninh mbuo ganh hnangv nor. Hnangv nor mbuo tengx ninh mbuo jaiv sin deix gox deix sueih binc ninh mbuo zoux zuiz. Ging-Sou yiem wuov da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo mv hiuv fai oc, zoux waaic nyei sic nyei mienh mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Ninh saauv jienv ziex nyungc zuiz oc. Ziex nyungc zoux mv luonx horngc nyei jauv, zoux orqv jauv, zoux waaic jauv, zoux ziex nyungc sic nyei jauv. Mbuo zoux domh mienh gox nyei baan oc, mbuo oix tongx nimc mbuo nyei domh mienh nor. Se gorngv mbuo nyei domh mienh gox daaih, mbuo nyei maa daic fai ni, mbuo nyei die daic fai ni oc, mbuo zuqc goux longx ninh mbuo nyei sin. Sin zaangc jauv, mbuo yaac zuqc goux longx ninh wuonh. Maaih deix mienh ninh mbuo goux longx gorngv sin mv fungc aqv oc, mv baac lingh wuonh ninh mbuo mv goux. Liuz wuov nzunc hnoi sueih binc ninh mbuo zoux oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih deix mienh, maaih deix auv-guaav oc, bun mienv longc ninh mbuo mi'aqv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 5 zaang 15 yiemc. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei nor, ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac maaih dauh mienh daic mingh, ninh mbuo daaih zoux mv luonx horngc nyei sic mi'aqv. Liuz daaih ndortv deic nyuoqc nyei jauv, ninh mbuo zoux deic nyuoqc jauv. Mv baac nzuonx seix nor mienh daaih gorngv naaic ninh daaih sienx Tin-Hungh lorqc, mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc sic nyei mienh, zoux mv luonx horngc nyei sic nyei mienh, zoux nyungc jauv mienh mv duqv bieqc Tin-Hungh dorngh nyei guoqv. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor gorngv ninh duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac oc, mbuo goux longx ninh mbuo nyei sin, mbuo yaac goux longx ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Naaiv yie gorngv mbuox nyei maa mbuo jienv nyei oc, yie mbuo mv gaengh nzuonx seix ninh mbuo lunx nyei, yie gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo se gorngv ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc oc, se gorngv ninh mbuo maaih dauh nzuonx seix mingh oc, yie mbuo naaic ih zanc ninh mbuo tengx yie mbuo dorh yie mbuo fu'jueiv nor, yie mbuo mv bun jiex nyaanh. Yie sienx gorngv mbuo ganh domh mienh dorh mbuo ganh fun naaic mv zuqc longc nyaanh, mv zuqc cingv. Yie mbuo mv bun jiex ndorn nyaanh. Se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc hnaangx fai ni, yie mbuo maaiz bun nyei. Qiemx zuqc haaix nyungc fai ni oc, ninh mbuo qiemx zuqc yie mbuo m'zing mangc duqv buatc, qiemx zuqc yie mbuo tengx ninh mbuo nyei oc. Mv baac ninh mbuo ganh mangc yie mbuo fu'jueiv naaic, yie mbuo mv gunv janx gorngv, mienh gorngv janx cingv fai mienh cingv fai yie mbuo mv cingv weic zuqc mbuo ganh fun. Yaac fih hnangv yie mbuo gorngv dongh ninh mbuo gox daaih oc, janx mv zuqc cingv yie mbuo goux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac, yie mbuo zuqc goux ninh mbuo sin, zuqc goux ninh mbuo lingh wuonh. Se gorngv ninh mbuo ginv gorngv ninh gorngv caux yie mbuo yiem oc, yie mbuo nyanc hnyouv ninh mbuo daaih nyanc hnyouv, mv zuqc nzauh taux, mv zuqc gorngv ninh mbuo zuqc maaiz hnyouv. Yie mbuo nyanc ninh mbuo daaih nyanc mi'aqv. Mv baac yie mbuo yaac zuqc goux jienv ninh mbuo lingh wuonh. Mv haih gorngv bun yie mbuo tongx nimc gorngv nyei diex maac hnamv gorngv nyei domh mienh gox daaih bun ninh mbuo zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Naaic mv zeiz tongx nimc nyei naaic. Se gorngv ninh nzuonx seix mbuo hnangv nor gorngv oc, O, dauh mienh mingh tin-dorngh loh. Hnangv nor mienh doqc Ging-Sou mienh, da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc, mv dungx nduov ganh oc, mv hiuv duqv fai zoux mv deix waaic sic mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ninh saauv jienv ziex nyungc nyei zuiz oc, mv luonx horngc nyei jauv, hienx nyei jauv, zoux ziex nyungc waaic jauv. O, naaic yie hnamv haic nyei domh mienh, tongx nimc nyei domh mienh, bun ninh mbuo zoux zuiz, bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Yie buatc Ging-Sou naaic mv zeiz tongx nimc oc. Mbuo mienh naaiv domh dorngc nyei dongh naaic. Liuz mbuo yaac mv duqv jaiv sin, yaac mv duqv gorngv bungx tangx gorngv naaic zuqc nyei oc. Weic zuqc naaic gox jauv ninh mbuo zuqc mangc taux naaic. So mbuo jangx jienv Ging-Sou hnangv nor njaaux, mbuo gengh zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo gengh tongx nimc, oix zuqc tongx nimc duqv horpc ei Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo tongx nimc daaih nor, mbuo gorngv, o, tongx nimc gorngv liuc leiz sin nongx gorngv mv baac lingh wuonh jauv sueih binc mbuo zoux zuiz jauv mbuo mv gunv taux. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo hnamv mbuo domh mienh, mbuo mbuox ninh mbuo domh mienh, mv baac domh mienh ganh yaac haih ginv oc. Mbuo mbuox liuz ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ginv oc. Deic nyuoqc caux tin-dorngh naaic mienh ganh haih ginv dongh ninh mbuo maaih qiex ziangh hoc. Mv gunv mbuo ndongc haaix kuinx, ndongc haaix mbuox ninh mbuo, ndongc haaix njaaux ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo ganh ginv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. So haaix dauh ginv sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz maengc. Mv ginv sienx oc, ninh daaih ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Corc mv maaih dorngx guaix. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc deix naaic ninh mbuo ganh ginv mingh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Gorngv taux naaic, naaic benx baengh fim nyei oc, benx zaqc nyei bun taux mbuo. Hnangv nor ih hnoi mbuo benx die nyei hnoi oc, yiem mbuo deic-bung oc. Mbuo buatc taux die jauv, mbuo funx benx die nyei hnoi naaic gengh jaaix jienv haic. Mbuo mangc taux naaiv naaic, weic mbuo jangx taux die oc, gorngv taux die nyei gong, die nyei mouz deic, die nyei fangx zeiv, die nyei ziex nyungc, die nyei en-zingh, mbuo hnamv taux naaiv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux mv deix naaiv jienv nyei. Mv baac gauh jienv jiex nyei en-zingh naaic, Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh naaic zoux die nyei nyungc zeiv, zoux dunh yunh nyei die. Mbuo nyei die naaic mbuo dorh mbuo caamx baav nyei ziangh hoc, Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh nyei en-zingh naaic mbuo hnamv zaaic oc. Die zeiz oc, ninh tengx mbuo zoux ziex nyungc uix mbuo. Mv baac mbuo nyei Zaangc Diex oc, ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, weic Yesu daic liuz da'faam hnoi paan nangh daaih weic mbuo sienx kaux Yesu mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei en-zingh naaic mbuo gengh hnamv zaaic. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv, dongh mbuo mangc duqv buatc mienh nyei en-zingh naaic, aqc duqv bun mbuo mangc mv buatc nyei en-zingh oc. Yie gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, aqc duqv mbuo hiuv duqv die nyei en-zingh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv die nyei en-zingh, aqc duqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Se gorngv mbuo buatc nyei mienh oc, mbuo zungv mv hiuv duqv laengz zingh naaic, dongh mbuo mangc mv buatc nyei naaic, mbuo hnangv haaix laengz zingh? Yiem naaiv Ging-Sou nor, die nyei en-zingh caux Tin-Hungh nyei en-zingh naaic, janx nyei waac intertwine. M'dangv mbuo niouv cie wuov deix ga'naaiv guinh nor, ninh guinh jienv doic nyei, mv maaih nyungc guinh liuz diuh nyungc mv guinh. Mbuo mv maaih dauh gorngv mbuo hiuv duqv die nyei en-zingh mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh mv baac mv hiuv duqv die nyei en-zingh. Mv deix i nyungc naaiv yietc jauv nyei hnangv nor. Zoux m'jangc dorn, zoux nqox, zoux die mienh oc, da'yietv jienv jiex nyei gong oc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh oc, liuz hnamv mbuo nyei auv, liuz hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Naaiv naaic benx mbuo nyei gong nyei jienv haic hnangv nor. Mbuo mv maaih zoux duqv haaix nyungc benx haaix nyungc mienh lorqc, baac mv benx haaix nyungc oc. Mbuo nyei auv gorngv nyei nqox naaic hnamv haic yie. Daic mingh gorngv naaic nyei nqox naaic hnamv haic yie. Yiem mbuo nyei benv gorngv naaic hnamv haic nqox nyei mienh, fai hnamv haic auv nyei mienh. Naaic gaux bun mbuo zoux maa zoux die nyei mienh oc. Hnamv haic fu'jueiv nyei mienh naaic jaaix jiex bun mbuo. Mbuo mv maaih duqv haaix nyungc, mv baac diuh nyungc naaic jiex liuz jiex mi'aqv oc. Haaix nyungc baac yietc torngx jiex liuz hnangv jiex nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo nyei memory, mbuo nyei legacy, dongh mbuo zoux nyei, mbuo njaaux nyei naaic borqv jienv mingh, mbuo nyei nziaamv-fei naaic yietc doic nzipc jiex ziex doic, dongh mbuo njaaux nyei jauv naaic. Ninh naaic jienv nyei bun mbuo, naaic bun mbuo mangc taux naaic. Hnangv yie gorngv zoux nqox nyei mienh naaic jienv nyei mbuo maaih ziex nyungc oc. Mv daaih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo maaih zoux die nyei mienh. Mv baac jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem naaiv mbuo nyei maengc naaiv yietc nyungc jienv nyei yiem mbuo taux mbuo nyei maengc. Yie gorngv taux zoux die nyei mienh naaic, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei fuqv naaic, yie mangc taux naaic, yie jiez sin dauh nyei sieqv tiux daaih gorngv, O, die aac, a'hneiv die nyei hnoi naaic, sieqv mv maaih nyaanh oc, guaix daemc deix fangx daaih ziex kuaaiv ziex kuaaiv bun yie. Nyei dorn daaih ziex hnoi nyei bingx yie zoux haaix nyungc baac mv hiuv duqv ninh bun haaix nyungc yie oc. Yie nzuonx mingh gorngv deix nzuonx daaih bun. Sortv yietc jauv bun nzengc nor mbuo mv hiuv duqv haaix dauh nyei. Nyei sieqv zorqv ga'naaiv mv dien daaih mv maaih haaix nyungc, zorqv i ziex diuh batv daaih dapv jienv longx beu jienv gorngv bun ninh, bun ninh die. M'deix ga'naaiv naaic, mv zeiz gorngv m'deix ga'naaiv naaic maaih jaax-zinh oc. Mv baac die zoux die nyei fuqv naaic, se maaih hmuangv doic dongh hnamv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo zieqv duqv die nyei en-zingh. Ninh mbuo bun deix naaiv mv jaaix lorqc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv jangx taux ninh mbuo die oc, liuz ninh mbuo zoux deix mv gunv bun batv fai ni, guaih waac deix fangx daaih bun ninh fai ni oc, fai dorh mbuo mingh nyanc donx hnaangx fai ni, fai heuc mbuo gorngv, Die, yie a'hneiv meih. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv nyei aqv. Mbuo zoux die naaic, mbuo gox jienv mingh naaic, haaix nyungc mbuo ganh haih liuc leiz mbuo ganh, mbuo ganh haaix nyungc maaih duqv nzoih deix nyei. Liuz nor fu'jueiv naaic mv zuqc zanc-zanc gorngv bun haaix nyungc mbuo oc. Mv baac zorqv fu'jueiv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh oc, gorngv, Die, yie hnamv meih nyei, yie a'hneiv meih nyei. Ninh mbuo bun deix ga'naaiv naaic mv gunv faix fai zoqc fai oc, naaic mv jienv. Zoux nqox nyei mienh naaic fih hnangv nyei oc. Naaic fih hnangv nyei mbuo zoux nqox mienh, mbuo nyei auv gorngv oc, mv gunv gorngv lungh ndiev mienh haaix dauh taaih nzengc mbuo, tongx nimc nzengc mbuo oc, mbuo ganh nyei auv zungv mangc mv jiex mbuo weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv mbuo mv zeiz dongh nqox, dongh horpc zuqc nqox zoux nyei nqox. Naaic mv gunv lungh ndiev mangc duqv ndongc haaix longx baac naaic mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyei auv mangc mbuo nyei m'zing, buatc ninh mbuo m'zing mbih mbix nyei longx gorx, a'hneiv gorx mbuo mv fungc aqv. Da'hnangv mbuo, se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo yaac mv dorng jaa jiex zinh ndaangc, mbuo mv gapv huon hnangv zinh ndaangc nor. Se gorngv mbuo buatc i hmuangv dorng jaa Meiv Guoqv deic-bung naaic, dongh wuov longx jiex nyei m'zing nyei ziangh hoc naaic, dongh ninh mbuo gorngv taux, meih mbuo gorngv oc, meih laengz longc ninh zoux meih nqox fai aeqv, longx nyei meih longc ninh zoux ninh auv fai aeqv. Hnangv nor yie gorngv mbuo benx i hmuangv nor, mbuo mangc jienv doic oc, norm hoc mbuo mangc jienv doic wuov, m'zing naaic mbuo mangc nqoi gormx fungc aqv, a'hneiv gormx, m'zing njang gormx fungc, longx gormx fungc aqv. Dongh norm ziangh hoc nyei, se gorngv mbuo buatc mbuo auv hnangv nor mangc taux mbuo naaic, gaux bun mbuo, mv maaih haaix nyungc zuqc bun taux naaic oc. Naaic benx tongx nimc nyei jauv, benx taaih jauv bun taux mbuo. Se gorngv meih auv jiex jauv zungv mv mangc meih oc, gorngv waac huin jienv bung goiv gorngv hnangv, meih hiuv duqv oc, mv gunv gorngv, O, meih die, yie hnamv meih lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv yie gorngv haaix nyungc, mbuo gox baan. Yie gorngv nyei leiz nor, maiv maaih haaix nyungc zoux bun die maaih njien-youh jiex ndongc maaih fu'jueiv, maaih cong-mengh nyei fu'jueiv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo bun mbuo die njien-youh nor, mbuo zuqc ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou da'10 zaang da'1 yiemc, ninh ging hnangv nor gorngv, Cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn hoic maa nzauh. Yie loz-hnamv taux naaiv joux waac, yie zaah naaiv joux waac longx aqv. Zoux haaix nyungc hngongx nyei dorn zoux bun maa nzauh, zoux longx nor die a'hneiv oc. Weic zuqc die nor se gorngv ninh mbuo haih, ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo haih zoux daaih yietc kang yietc kang oc. Yie gorngv nzengc bun meih mv muangx nor, yie daaih mv gunv sueih binc aqv. Maa nor mv gunv ndongc haaix baac fu'jueiv hnangv nor baac mbuo daaih hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv nyei, weic zuqc ninh ziangh jienv mbuo duqv nduoh hlaax nyieqc deix dorngx. Mbuo nyei hnyouv aqc nyei hnangv nor zoux bun mbuo nzauh nyei. Ninh gorngv maaih haaix nyungc zoux bun die njien-youh oc? Se gorngv mbuo oix tongx nimc mbuo die maa oc, mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv cong-mengh nyei dorn oc, maaih leiz gorngv cong-mengh joux waac naaic, mv zeiz gorngv kauv hoqc guai daaih benx cong-mengh. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh. Ei jienv Tin-Hungh waac zoux nyei mienh naaic, bun ninh die njien-youh. Hnangv nor naaiv ninh die mingh taux ndau mv zuqc nyaiv taux oc, mv gorngv taux gorngv, O, ninh dorn naaic hnangv nor hnangv nor, weic zuqc ninh dorn ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mienh daanh taux Tin-Hungh nyei yietc nyungc nyei oc, mv baac ninh nyei maengc naaic mienh mv haih hnangv nor daanh taux. Weic naaic yietc nyungc jienv nyei hnangv nor gorngv taux naaic oc, liuz bun ninh die haih maaih njien-youh nyei, bun ninh maa mv maaih haaix nyungc zuqc hoic taux ninh nyei hnyouv. Maa nyei hnyouv naaic hnangv nor maaih ziex nyungc zuqc hoic taux. Cong-Mengh Sou 15 zaang 20 gorngv, Cong-mengh nyei dorn bun ninh nyei die a'hneiv, mv baac mienh hngongx mienh mangc piex ninh nyei maa. Mbuo buatc taux hnangv nor, camv nyei mbuo hnamv zaaic zoux nyungc oc, yungz meih nyei maa hnangv nor gauh mangc piex ninh. Dorh meih nyei die meih hnangv nor gauh mangc piex ninh, hnamv zaaic oc. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih cong-mengh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv, bun mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo haih mangc duqv piex taux mbuo nyei maa oc. Yie hnamv hiuv zoux nyungc fu'jueiv naaic, zoux dorn mienh mv nangc gamh nziex maa oc. Mbuo zoux die nyei mienh mbuo gorngv lorqc, mbuo gorngv nor gamh nziex daaih oc. Mv baac mbuo nyei maa naaic buatc zoux maa mienh buatc gauh longx bun fu'jueiv oc, gorngv waac gauh suonc, mv baac mbuo dorn mv nangc gamh nziex ninh oc. Zoux se gorngv mbuo mv zeiz goux jienv mangc longx deix oc, ninh haih mangc piex. Zoux jienv nyei ninh gorngv taux naaiv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv nyei, yie gorngv taux gorngv, domh mienh naaic ninh mbuo gox jienv mingh ninh mbuo hnamv taux ziex nyungc. Gox wuov baan domh mienh naaic ninh mbuo aqc duqv oc, ninh mbuo gorngv cuotv. Gox baan naaic aqc duqv gorngv mbuox dorn naaic, yie hnamv meih. Sieqv, yie hnamv meih. Fun naaic, yie hnamv meih. Ninh mbuo aqc duqv gorngv cuotv nyei weic zuqc meih mbuo nyei die meih mbuo maa mv gorngv cuotv mbuox mbuo oc. Mv baac zinh ndaangc weic zuqc meih die meih maa mbuo mv duqv hoqc, mbuo yaac mv haih guaix ninh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo duqv hoqc taux, mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh ninh hnamv haic ninh dorn, ninh gorngv, naaiv nyei dorn hnamv, yie gengh hnamv haic ninh, gorngv cuotv daaih mbui haic nyei oc. Mbuo duqv hoqc nyei mienh mv dungx njapv, yaac mv dungx gatc taux dongh mbuo gorngv hnamv nyei jauv. Mbuox taux mbuo nyei fun oc. Se gorngv ninh mbuo zoux longx, mbuo gorngv mbuo a'hneiv nyei, ninh mbuo jaa zoux longx. Yie gorngv mbuox mbuo, zorqv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo longc auv mienh hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo longc auv daaih, ninh mbuo auv mv haih zouv lai oc, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix zoux. Ninh gorngv, naaiv nzauv nzaaih gorx zorqv daaih mv ndongc nyei maa kuv, naaiv yaac mv kuv, zorqv daaih mv zuoqc, mv hnangv nyei maa zorqv duqv zuoqc. Zoux douc nor, ninh auv gorngv, maa nyanc meih ganh zouv aqv. Mv baac haih hnamv duqv tong nyei nqox, ninh mbuo gorngv, buatc ninh auv zouv daaih, ninh gorngv, o, laengz zingh aqv, meih zouv daaih naaiv gengh longx nyei. Hnangv nor hnangv nor naaiv yaauc haic. Ninh nor meih gorngv longx nyei, laengz zingh meih zoux naaiv kuv nyei hnangv nor. Zoux douc ninh gorngv, yie aengx hnangv nor zoux gauh kuv deix. Meih gorngv, o, mv deix lai zoux gauh zuoqc deix maah. Zouv gauh zuoqc deix oc. Ninh nor mv deix naaiv jai-jienx naaiv maaih zuqc oc liuz oc, zuqc wuonh liuz daaih zouv oc. Mv zeiz zouv daaih naaiv zueih jai-nqaiv wuov mv haih nyanc. Meih mv hiuv duqv nor mv benx hnyouv mv baac dih zuqc hnangv nor. O, meih daaih naaic zoux haaix nyungc meih maa mv njaaux jiex meih. Jai-jienx naaiv zueiz hnangv nor zoux. Se gorngv meih hnangv nor zoux bun meih auv, yie gorngv eix leiz naaic, mbuo nyei waac jaaix, mbuo nyei waac jienv oc. Mbuo gox baan mbuo mv haih hnangv nor, mbuo buatc mv yaauc sic mbuo gorngv, mv yaauc sic mbuo gorngv hnangv. Liuz nor longx deix sic mbuo mv gorngv taux oc. Liuz mbuo fu'jueiv laaic duqv gorngv yietc liuz mbuo domh mienh mv heiv taux mbuo. Yie gorngv deix naaiv weic zuqc yie tengx deix mbuo gox baan oc. Mv dungx zuov jienv gorngv mbuo qiex dangx daaih gorngv waac. Dongh mbuo qiex dangx coc mbuo gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, da'yietv meih zoux maaih dorn nyei mienh gorngv mbuox meih dorn, yie hnamv meih. Mv gunv meih dorn hnangv haaix nor zoux haaix nyungc baac meih dorn hiuv duqv ninh mbuo hnamv meih nyei, mbuo hnamv nyei. Nzunc baav mbuo njaaux ninh mbuo zungv mv muangx baac weic zuqc mbuo nyei hnamv ninh mbuo haih muangx. Liuz mv daaih gorngv ninh mbuo hiuv duqv mbuo hnamv hnangv oc. Mv baac zorqv mbuo maaih nyei, zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo yaac zuqc longc fih hnangv nyei gorngv taux mbuox mbuo domh mienh. Mv gunv gorngv mbuo domh mienh mv gorngv jiex mbuox mbuo oc. Weic zuqc mbuo domh mienh mv haih gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo liuz nor bun ninh mbuo haih zuotc duqv mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv taux mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo gorngv gaux lorqc. Mbuo maaih deix mienh muoz mbuo zueiz jienv mbuo hnamv gaax, hnangv naaiv naaic ninh hnoi-hnoi gorngv mbuox ninh maa mbuo ninh laengz zingh ninh maa mbuo nyei fai? Ninh zanc-zanc hiuv duqv ninh maa mbuo en zingh nyei fai? Nyei die da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, ninh nzuih oc, da'hnangv loz-hnoi nduoh ndongc forv oc, deix baav yie gorngv deix yie zoux nyei sic mv tongx nimc ninh lorqc, fai yie gorngv nyei jauv dorngc ninh lorqc, mv baac ninh mv gorngv taux mbuox mbuo lorqc. Mv baac yie hiuv duqv dorngc ninh nyei, yaac hiuv duqv dorngc Tin-Hungh nyei. Nyei maengc yie hnamv jienv gorngv yie yienc jienv mingh mv oix gorngv daaih dorngc ninh. Ninh jaa gox jienv mingh oc, yie oix zoux daaih bun ninh jaa a'hneiv njien-youh jienv mingh wuov douc, bun ninh mv hnamv taux naaic haaix nyungc gorngv ninh dorn hnangv nor zoux oc, weic zuqc gox naaic ninh mbuo jangx duqv ndaauv nyei oc. Meih hiuv duqv gorngv, o, yie zanc-zanc gorngv nyei waac zanc-zanc mingh mangc nyei maa wuov fai juangc jienv dorngx, mv zanc-zanc lorqc. Mv baac dongh yie haih zoux nyei wuov deix, yie zanc-zanc heuc taux ninh mbuo naaic gaax nor nongx nyei fai? Mbuo yaac haih zoux naaic nyei oc. Mbuo maaih phone deix heuc taux meih maa mbuo, mv maaih deix muoz-doic cien-ceqv deix yiem fatv deix mbuo mbuox deix ninh mbuo, haih mingh taux deix nongc deix ziangh hoc caux ninh mbuo. Yie ganh naaiv zeiz gorngv taux mbuox mbuo lorqc, naaiv yie ganh hnangv nor nyei. Yie oix hnangv nor longc deix ziangh hoc caux nyei maa mbuo weic zuqc ninh mbuo gox daaih. Yie mv oix gorngv, o, dangh zaih gau feix duqv naaiv feix duqv wuov. Mbuo oix zuqc ziangh dongh mv maaih feix duqv nyei maengc. Mbuo maaih domh mienh nyei, mbuo zuqc liuc leiz goux jienv ninh mbuo, tongx nimc mbuo, bun mbuo mv maaih dorngx feix duqv. Mbuo mv maaih wuov deix mbuo zuqc ziangh jienv mbuo nyei maengc borqv jienv mingh douc. Yie gorngv naaiv gorngv mingh gorngv daaih yie laengz zingh mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, zoux die nyei mienh. Die naaic mbuo mv duqv zipv gaux oc, yiem mbuo deic-bung naaic. Die naaic mingh goix ndiangx, mingh wetv ndau, zoux ziex nyungc, maa mbuo mingh zoux ziex nyungc oc. Mbuo fu'jueiv taux naaiv daaih duqv njien-youh, mbuo mv hiuv duqv mbuo domh mienh en zingh ndongc haaix kouv, siev ninh mbuo maengc, biaux deic-bung dorh jienv mbuo kouv gau, horv jienv mbuo ziex nyungc ziex kang ziex kang. Taux naaiv daaih camv nyei mbuo fu'jueiv dongh hiuv duqv laengz zingh wuov deix yie gengh a'hneiv gau tengx mbuo oc. Dongh taux dongh domh mienh nyei hnoi, taux mbuo nyei zoux seix hnoi, taux haaix nyungc hnoi ninh mbuo zungv mv zieqv duqv mbuo nyei. Mv baac mbuo mv dungx namx hnyouv oc, maaih Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, maaih Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei gong kouv nyei. Mv baac daux gaux jienv weic mbuo, bun mbuo fu'jueiv haih zieqv duqv, weic zuqc naaic jaax nyei bun mbuo oc. Se gorngv mbuo nzuonx seix hiuv duqv domh mienh hnangv, mv zeiz gorngv nzuonx seix liuz mbuo domh fu'jueiv diuc liuc leiz hnangv. Mv baac dongh mbuo ziangh seix ziouc ninh mbuo liuc leiz naaic gengh jaaix bun taux mbuo oc. Daaih ninh zoux longx nyei sic. Mbuo ganh zoux fu'jueiv mbuo yaac mv duqv yunh oc. Mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, goiv yienc nzuonx daaih, mbuo zoux horpc, dongh mbuo maaih qangx ziouc bun mbuo zoux doix jienv Tin-Hungh mingh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh laengz jeiv daux gaux weic zoux die nyei mienh. Yie hiuv duqv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih deix ninh mbuo mv maaih die, ninh mbuo horpc daaih nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo die, maaih deix ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, ninh die ninh maa mbuo yungz ninh mbuo daaih, ninh mbuo die daic mi'aqv, ninh maa daic mi'aqv, maiv dauh dorh ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo haih hlo duqv taux naaiv weic zuqc muoz-doic cien-ceqv haih nziaauc doic dorh jienv ninh mbuo. Mv baac gauh jienv jiex yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie hiuv duqv nyei weic Ziouv Yesu, weic Tin-Hungh liuc leiz goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo se haih maaih maengc ziangh taux ih zanc. Yie mbuo da'yietv yie mbuo ceng meih taaih meih weic zuqc meih nyei en zingh bun taux yie mbuo. Yie mbuo ziangh seix zaangc yie mbuo yaac laengz zingh yie mbuo domh mienh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem wuov dieh norm deic-bung nyei ziangh hoc gengh kouv haic, domh mienh dorh yie mbuo naaic gengh mv zeiz hungh hec. Yie jangx taux nyei die nyei maa mbuo gengh zoux ndeic. Buatc zinh ndaangc naaic lauh lauh buatc nzunc ninh mbuo doqc sou, buatc nzunc ninh mbuo, buatc ninh mbuo huotv jieqv nyei, korng-jaeqc nyei, wetv gau ndau. Mangc ninh mbuo wetv nyei gengh ziex norm mbong, yie jangx taux naaic. Mangc nyei hnyouv fangx jangx taux naaic, gorngv taux naaiv jangx taux ziex norm mbong, ziex kang nyei, mangc ga'naaiv yietc nzunc yietc porng, yietc nzunc yietc porng naaic, hnangv haih wetv duqv ndongc naaic ziex norm mbong, haih wetv duqv ndongc naaic. Mv baac hiuv duqv ninh mbuo lungh mv njang mingh zoux taux lungh muonz zanc, se daaih hnangv naaiv zoux duqv naaic. Yietc hnyangx zoux nzunc daaih, haih maaiz duqv mbiauh daaih haih uix. Mv baac zinh ndaangc nyanc zungv mv hiuv duqv gorngv laengz zingh, weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv laengz zingh meih, yie mbuo mv hiuv duqv laengz zingh domh mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv, Ziouv nyei en longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo maaih domh mienh nyei, maaih domh mienh mv deix, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx zaih, zaih liuz mv gorngv taux mbuox yie mbuo domh mienh yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie ganh yaac fih hnangv nyei, yie mv gorngv gaux yaac aax. Nyei maa nyei die mbuo zoux nyei ziex nyungc. Yie jangx taux naaiv hnangv nor hnangv, mv daan hnangv, yiem cuotv seix mingh taux dorng jaa nyungc-nyungc ninh mbuo tengx liuc leiz. Zaangc Diex, ih zanc gox nzengc, zungv taux tengx liuc leiz fu'jueiv fun-faqv ziex nyungc. Zungv hnamv zaaic gorngv mv maaih ninh mbuo zungv haih hnangv nor yiem zungv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo mv gorngv naaic camv gaux bun ninh mbuo muangx, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov bun yie mbuo maaih nzuih hnangv nor, horpc zuqc guon jienv nyei wuov deix guon jienv duqv gorngv. Mv baac horpc zuqc dongh mv gatc gorngv deix bun yie gunv gorngv taux laengz zingh nyei jauv, a'hneiv jauv, hnamv nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv aengx jiez sin daaih mbuo oix baaux guon nyei nzung, bun mbuo jangx taux ih hnoi dongh mbuo haiz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc haih hiuv duqv deix zungv, bun mbuo haih laanh hoqc yiem mbuo nyei maengc yaac haih hnangv nor haih benx mbuo ceix mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor orqc. Mbuo guon nyei nzung se gorngv heuc ceix jaa ceix hmuangv doic. zuqc hnamv lamh. Laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh. Laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh. Laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx. Maiv dungx weic jiex zoux maux ceng-hlo. Oix zuqc ziex leiz maiv qiex jiez siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv ziqc zinh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax. Nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn. Laengz zingh oc, mbuo zueiz jienv liuz nor mbuo maaih diuh lengc jeiv nyei nzung ei oc. Baaux liuz nzung ei se gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nor mbuo gunv faaux daaih liuz jiu-baang tengx jienv mbuo daux gaux oc. Liuz nor hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Ih ndorm yie zeix jienv ndiev, yie hnamv gorngv se Tin-Hungh mbenc ziangx jauv bun mbuo taux norm Aa^me^li^gaa deic-bung, haih maaih norm hnoi gorngv maa nyei hnoi, maaih norm hnoi gorngv die nyei hnoi. Mv baac mv zeiz nduqc norm hnoi, hnoi hnoi zoux die, hnoi hnoi zoux maa. Mv baac horpc nyei oc, lorz dorh maa nyei hnoi mingh ndaangc mi'aqv. Maa naaic za'gengh yaac zuqc maaih kouv, yaac zuqc yungz kouv, yaac zuqc uix nyorx. Yiem deic-bung naaic za'gengh longc mbuo ganh nyorx uix hnangv. Aeqv, ninh mbuo zorqv maa nyei hnoi daaih ndaangc funx daaih gengh horpc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Die yaac fih hnangv kouv nyei oc. Jangx mbuo gorngv taux, yie jangx taux die yiem deic-bung ninh maaih i nyungc gong kouv nyei mbuo mv haih zoux, ninh mbuo goix ndiangx fai taux nzopc mbiauh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo haih nzopc nyei, yie nor mv haih nzopc oc. Liuz die nyei gong aac kouv fih hnangv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo haiz mv deix yietc zungv se yie ganh se yaac mv haih zoux maa, zinh ndaangc mbuo yaac mv haih longc Ziouv nyei zien leiz dorh mbuo nyei fu'jueiv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo nyei fu'jueiv. Mv diuh nzung naaiv ninh gorngv taux eix leiz tongx nimc diex maac nyei en-zingh. Yie ganh yaac jangx taux gorngv dongh yie maaih maa nyei ziangh hoc yie yaac mv haih longc ei Tin-Hungh nyei zien leiz tongx nimc domh mienh. Mv baac Tin-Hungh ganh oix zuqc guangc zuiz bun ih zanc nyei domh mienh se yiem jienv tin-dorngh, mv maaih dauh yiem naaiv baamh gen. Mbuo maaih feix duqv feix duqv nyei hnyouv mi'aqv, mv baac mv haih zorqv mv nzuonx. Dongh mbuo haaix dauh caux maaih jienv domh mienh nyei, mv zuqc feix duqv deix mbuo gunv zoux jienv mingh. Mv deix nzung nyei eix leiz naaiv gorngv taux tongx nimc domh mienh nyei jauv. Naaiv nor yie haiz korv-fiqv haic, dongh ndorm mbuo lunx mv deix gengh horpc zuqc hoqc, gorngv horpc zuqc muangx, mv baac naaiv ninh mbuo mv haih lorqc, ninh mbuo mv hiuv duqv mv deix nzung gorngv hnyouv eix leiz, bun mbuo gox nyei hiuv mv deix eix leiz. Mv baac yie haiz mienh haaix zanc yaac gorngv taux gorngv se nzung naaic kuh muangx gorx, mv baac qiex mv benx muangx nor haiz mv oix muangx. Nzung naaic mv kuh muangx, mv baac qiex kuh muangx nor haiz oix muangx nyei nor. Naaiv nzung nyei eix leiz gengh longx gorx kuh muangx gorx. Hnangv nor mv nzunc naaiv tov mbuo mv gunv qiex mv benx muangx, mv baac nzung kuh muangx nyei, aengx muangx ga'naaiv nzung nyei jauv eix leiz gorngv taux mbuox mbuo hnangv haaix nor. Suv jouv wuov yie nyaangh aqv. zingh nyei louh. Buoz mouh en naaiv zingh tingx yietv louh oc, nyei naaiv. Buoz mouh eix minc zinh naaiv, noic fiem nyei gouv aac oc, fai loh fiem aac. Haengh suonx lauh weic hiaaux lauh oc, en aac. Gorngv suiv weic dangh liouh Tin-Hungh zeiv aac oc, waanc loh maanc. Zoiv se torv kuaax oc, mbiouh aac. Torv se en zingh aac, guaax zoih douv loh gong-daaih en naaiv zingh. Guaax zoih oc, fiem aac. Faang naamh maiv faang nyouv aac, mouc yangh beiv loh faang jiex zinh naaiv zoih tong maanc aac oc, fiem. Maaih zinh aac, maaih zoih aac, fiem meih wuonv aac oc, oix naaiv ndau hiuv buv loh weic zingh orn aac oc, fiem aac. Se zaangc weic zinh zoih aac, yaac qiemx saav loh hiuv buv loh zien naaiv zouv, yaac qiemx fiou, yaac qiemx jouh. Fu'jueiv baengc juangc aac, qiemx naamh nyei nyouz oc, waanc naaiv maanc maaih diuc loh weic kuonx fiem oc, jiex. Yie nyangc weic en zingh aac, naaiv duqv suv oc, yiem oc, yangh bun paaiv weic yaac mv baengh oc, mbaih baeqv diuc mbaih daaih aac, youh maengx fun oc, maanc diuc fun aac daaih, sueih maengx loh ziux. Maaih yie weic maaih zieqv yaac zuqc gouv oc, Tin-Loz-Hungh ceix fuqv weic i muangx oc, zingh ziux gouv yie nyangc aac, gong-daqv nyei louc louc fangx taux yie naaic, en naaic sorng lueic liuz aac, youc maaih weic zieqv dorh weic yaac mv gengh youc loh naamh youc weic yaac loh oc maaiz. Hiaaux suonx en ziex dorh waeqv cien saeng, yiem yungh nyei maengx loz ziex loz dorh aqv, jouh duqv waeqv yungh en naaic zingh oc. Haiz gorx waeqv yiem yungh waeqv yie nyaangc aqv ziex loz, yiem fun fiou naaic weic zeqc buonc naaiv lauh oc nzoih. Haiz gorx waeqv yiem fiou yiem gong aqv, zeqc loz houv bouc yiem loz maaiz kuv loz oc fiou. Yaac yangh se waeqv fiou weic gong daqv nyei yiem gong aqv zeqc loz, yiem se waeqv lingc loz wuonx kuv orn-lorqc oc fiou aqv. Haiz gorx waeqv yiem fiou aqv, yiem gong zeqc oc, fai se lingc loz wuonx deic nyuoqc loz haengh oc. Oix zaangc waeqv tin-dorngh aqv, yiem beiv nyei hiuv oc, oix njiec qiex naaic dorngx yiem hiuv oc mengh aqv. Weic nyienc waeqv fai fiem aqv, zien leiz nyei nzaic oc, wuonv kaux Tin-Hungh singx waac oc nyinh aqv. Weic nyienc ziangh daic maaih yiec zieqv oc, noic fiem aqv buoqc gengh zeiz yiec oc nyaangh aqv. Buoqc mouh yie nyaangh aqv weic tin nyei deix loz, oix zuqc hiaaux loz laauh ziux gouv aqv oc weic aqv. Yie nyaangh waeqv loz ninh aqv, noic fiem nyei daic oc, i duqv mbeux naaic huaang yiec zieqv oc en. Yiem gong waeqv fiou weic da'yietv nyei buonc bouc oc, gengh oc en aqv. Buoqc mouh waeqv kuv gong aqv oc laauh. Hiaaux suonc weic zeiv-fun aqv, hiaaux suonc gengh aqv oc, doic doic winh aqv en aqv, mbuoqc dauh aqv oc laauh. Buoqc mouh waeqv minc zinc aqv, fai fiem nyei ei oc, suonc aqv loh fiem aqv, suonc ei waeqv hiaaux laauh aqv oc fiou. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.